Hello. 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 Tim. Pa Thonglien ngo. Galma. Hello, hello, hello. Mipite ho jouse sunpha. Sunpha eipeu Hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Upa Thanga. Nang nahung jeh na nom chom e, nati kit ute, koma che. Nang nahung jeh na nom chom e. Pathen vahchoi la, Jesun eingailut akidang, ti jong ana sao hite. Ading thei chan dingin Pakai vahchoi la nasa khom u hite. Jesun eingailut, leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saopen. Abana hi Christian sepai konun galsat in cheuvin. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa akon tai. Satan galsat din ama alamkai tai. Amen. Kon lap cheh veuvin. Christian sepai konun Satan galsat din Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i um poi. vangama ka in gotsau. Mipi ho, dingkhom tau hite. Ana ngaito din Pakai chena. Ana ngaito din Pakai chena. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamna gam nom a. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum a sot um ngailou. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei i chen ding. Amen. Phat jousen. Pathen in eihoupi nau date 5/3/2026 nikho a eihoupi nau 47 na hi kan simdoh nom in. Tun nangho kachate vang hiche hi kavailhah nahiuve. Tahsa thil ngaichatna in kisaboi tahih uvin, ajeh chu vannoi leiset hi ahoina toh mangthah ding ahi. Tun jong akipan ahitan, hung jong hung lhung vah tante. Ahin keima thupeh le keima dei banga chon ho dinga tonsot a gou mang talou ding, tonsot a hiche gucha hon aguh theilou u, aset theilouna muna chu nagou khol jo diuvin keiman nangho kangailutna kakou kalhen kachate nahiuve. Pathen ichan cheh uva din nam pumpi uva din phatthei bohpeh u hen lang. Tuni kimanchahna diu Pathen thua tilkhouna inei diu Doctor Hegin hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa ding hi Evangelist Hoinu, Mere Voice ho le Golhang T Lalcha. Chule kipa thuseina le Pathen vahchoi la sa nom Nu Lhaikhoting, Delhi ama kona jong um ding ahin. Pathen henga taona ina man diu ahi jeh chun taona ihet diu phondohna hin nei inge kate. Counseling class vel 143na jani nikho chun Pathen mapuina jal in, itaonau jal in Pathen in mi 70 tah ahin pu in solpeh uvin. Pathen lhachapu jong Pathen in mangcha in, achaina le Evangelist nu jong kum suh kit in Pathen in mangcha lheh lhon in. Lhagao a mitlhi long puma kipah tah a, kipa thusei le Lhagao a pengthah a, thi lungmonna nei a, kipah tah a in lam kile dimset in. Tuni in itaonau jal ahi jeh in, Pathen koma kipa thu asei utin, Pathen thangvahna nei ute. Tuni chan hi 1061. Pathen ngailut mapuina jal a tao jou thei a nang le kei jong ihung uva, tuni a vahchoi la isah uva tao thei ihi jeh uvin, Pathen koma kipa thu asei utin, mailam a jong aman eimapui jing diu ahi. Ama koma panpina ana thum jing ute. Pathen amanchah lhacha ho, tuni in amaho hi chulai mun a itaonau kiuse ahipoi. Eima mimal hen lang insung maicham isemna jouse uva hi amaho hi taona haman a imanpeh diu ahi. Adou le ataitom a, jou jou a video sem a, aminsetna ding le asuhminsetna ding jat chom chom in social media jouse a aboncha kei musoh kei uvin ihe uvin. Tuni in Pathen kom ilhut tilou eihon ibol thei u aumpoi, Pathen koma lhut kit utin, imimal taonau a jong Pathen koma lhut jing utin. Hitabanga hinkho mang ho, Pathen lhachanu ahilou lou a, jou jou a thusei a video sem ho jouse jong Pathen in ahoupina dingin Pathen henga taona neipeh ute. Pathen in eivilonau pipen chu ibonchauva itahsan uva, lhagao a ithi jou teng le ama kom ilhunna diu ama tohgon ahin. Tuni inam sung uva lhagao mangthai ijat um hitam, ilungmin in ana ve utin, ana gel jong leu hin ihet jeng diu ahi. Ataitom a Pathen ihoupi nau, Lhagao Theng thuphon taitom a mi ijat um hitam. Ahilouleh akingolsah a, ju le sa kingolsah a, kham le thei chom chom a kingolsah a, inam sung uva mi ijat um hitam. Hiche jouse hi Pathen in alhagao khat jong aman dei dei poi, lhagao khat aman sangin vannoi leiset pumpi hi mangthah le kadei joi tipa chun, tunin amaho lhagao jong a-ina ahi jeh chun, tunin nam sunga lhagao a pengthah lou lai jouse din taona ana manpeh utin. Chule lhagao mangthai ngailu Pathen lhacha idei uvin. Tunin chuteni ding taona mang utin, tuni program jouse jong Tao kop soh keu tin, tao chaina hi Pakai mangin in neipeh uvin tin, i hithei dan cheh Pathen henga taona na mang soh kei taute. Lungset them Pakai. Khoto them Pakai. Mihem lunggel vang akikhel jinge, ka Pakai nangman neingailutnau vang akikhel pon e. Tuni chan chan geiya nachate, polam mite mitvet in angol hiu jong lang Pakai, nanga dinga chata neisim ding nangma kathangvah e. Mihem in achihna kisong jongle Pakai nangma napan lou a le nikho khat tengle, o hung molpho ding ahin, nachate vang molpho lou dinga nangman thupeh neinei jeh in nangma kahin thangvah e. Tunin jong hiche lai muna nikho 1061 chan gei nangma neingansena mun uva lhagao mitlhi a nangma kahou thei jeh a nangma kahin thangvah e. Kanam sung uva lhagao mangthah ding Pakai tamtah ho gelkhohna in jan hin jong nalhachapu le ateam ho namangcha in nikho vel 143 chan gei nangman lhagao mangthah metna phat pha neipeh jeh in nangma kahin thangvah uvin ahi. Tunin kakikhopna sung uva thusei ding, lasa ding, vaihom ding, nangma lhagao in neidinpi uva, tahsa damsel a neipuikhom vang uva, damsel a nahinna thupha hi lhagao a oivana kanei uva kakikhendoh theina diuvin khat cheh neiumpi tauvin tin eihuhhing un ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Male Voice ho hung masan tin, aban le Golhang T Lalcha aman hin ban jop pai le kipa um inte. Hello, hello. Tulai gamsung hi gal, Satan gal eidou u. Kiseisetna ijakai ho apungin. Hiche lah a ilen nauva hin tunin Lhanlampu Christa thisan jal a hiche gal hi ijo diu ahi ti hi. Tuni phatna Christa thisan jal a gal ijo diu ahi. Thoudoh un lhatdam chate se ti hi. Tulai phat toh kitoh in la hin sauving kate. Hello, hello. Hello, hello. Hello. chauva ding phattheiboh peh tauhen. Hello, hello. Nu le pa te ho, Christa mina u le nao, loi le pai nabonchauvin sunpha salam kahin bol uve. Namel u ahoi thei in, Pakai vahchoi khom le anom in, Pathen ithangvah chim pouvin, la tamtah um in, hivangin, ani si in dal jing u hite, dougal melma hat jongle na. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christan eipen te thahatna. Amen. China sao te le. Hello, hello. Hello, hello. Asam jing jong leu hen tha pote. Ein tha la be na. I khut beu toh kitoh jep e. Asam jing jong leu hen tha pote. I pana i mu theina dingun Jesu Christa nung chu jui ute. Dal jing u hite i pha mauvin. Ani si in dal jing u hite. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christa eipen te thahat. Dal jing u hite i pha mauvin. Asam jing jong leu hen tha pote. Genthei thoh hi um jing ta jongleng, thei thoh hi um jing ta jongle, Jesu Christa chu ahi eidin, Jesu Christa chu ahi eidin. I jona diu thadang aumpoi, jona diu thadang aumpoi. Ani si in dal jing u hite. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christa eipen te thahat. Dal jing u hite i pha mauvin. Lhasam jing jong leu hen lha pote, pu hite Lal Christa thingpel chu. Leu hen lha pote, pu hite Lal Christa thingpel chu. Eihon i he ve genthei thoh ding, sumang u hite aboncha chu. Ani si in dal jing u hite. Ka lhasam e tia dihtah imu theina diuvin, tia dihtah imu theina diuvin. Gamtina khovah hung nai e. Tina khovah ahung nai. Abanchan ahung chal khovah chu. Abanchan ahung chal khovah. Ani si in dal jing u hite. Alhasam e tia hai lou dingin. Jesu Christa eipente aha. Dal jing u hite ipha mauvin. Pathen in ibonchauva ding phatthei boh peh tahen, kipah e. He Green Foundation Trust, amaho tohgonna noiya, amahon a vision u chu ahile drug free progressive society ti hi amahon abidei u le a vision u ahin. Hiche toh lhon chun, chulai mun a jong register akoi uvin, gate lang gollhang ho min, hiche placard hi amin jihsa ho vang, ijat ham khat akilah lou lai umin. Namin najih a, hiche card hi nakilah lou lai a le, nang gate langa um ding ahin, jou phat le, kichai phat le nakilah thei hintin, chule Doctor Hegin in lekhabu aso dei tintenna, sappao chu ahin, hijongle tulai khangthah ho lekha themlou, sappao helou khat cha umlou ahi. Nu le pa te hon kihe, ahelou kitam jongle, hiche lekhabu hi simlai chapang ho dinga poimo tah ahi jeh chun, nu le pa te hon ichohpeh uva ichateu lekha simlai ho ding gelna a, ina bu khat beh ikikoi diu chu deisah ahin, hiche jong copy tamlou um ahin, copy khat na 200 ahin, akilah thei thei in choh diuvin toh hetsahna kanei in, chule khamna thei hi kahinkhon, ken jong bol ponge tia, tongkha ponge tia, kitepna nei ho, Pakai mina kitepna nei nom ho jousen, lai register a hoi min ijih thei u ahi ti toh chun hetsahna kanei hintin. Tuin Pathen vahchoi la sa ding Evangelist Hoinu hung masan tin, aman asah chai chai le hin Nu Lhaikhoting, aman Pathen vahchoi la sah ding asah masanga jong houlimna jong anei ding ahin. Aman asah chai chai le Evangelist nu ama kum lha pai lou ding. Evangelist teni jong phat aman nom ahi jeh chun, Nu Lhaikhoting lai muna an ding den ding jong kahin hetsah in, asah chai chai, phat aman chai chai le Evangelist teni in phat aman pai pai lhon ding. Hichan chu aban ban a hung kilha dingin phat kahin pe e. Hello, hello, hello. Hallelujah. Pakai aphai. Nute koi koi ham chun la nasah khat tou ahile, Alai a Jesu ti chu hin sa natin, ken jong kahin deisah in, tu chunga hin Alai a Jesu hung ding hile, kei jong chulai a hi la lamkai le Pathen vahchoi la sa kapan talou ding ahi. Chun Pathen in tuchung thuphon a chun eihin puilut uvin na. Tuchung thuphon a chun kidang tah in keiho jong taona kamang uvin la kalungkot u akihong in ahi. Thuphon masa chun kahung nom pouvin. Kalung u kihon lou jeh chun kahung pouvin, tuchung thuphon dinga chun taona kaman u le, kalung u hi akihong peng jengin, thuphon ngai ding meimei a kahung u hi. Hichun kahung gei jeh un nunglang peh a katouvin. Hijongle Pakai vannoi musoh pa chun eina mu uvin ahi. Pakai masanga akisel thei aumpoi. Pakai in themmo eichan in eihin koulut tan. Kabol thu le, bol thu le, tiham, bol thu le, ahilouva bol khatcha kanei lou jeh in, kalung jong aneo pon, phat jong kakiphat lam pon, kajah jong acha pon ahi. Hichun Pathen in hijongle, kachunga thilgon anei jeh a thil jouse hitia lhung hi ti katahsan kahen. Pathen kathangvah in ahi. Chun tuni hin Pakai alai a hung din phat in, Pakai in chamna sem phat in, masang sang sanga kingailut joh chehna Pathen eipe tauvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin jong tahsan le tahsan lou kikah, nam le nam kikah Pakai alai a hung din jing na dingin, taona toh thon chila chu ana sao hite. Alaiya Jesu hung ding kit o. Nam le nam, phung le chang le u le nao kah, insung tin le houbung tin a chamna lhunna ding, alaiya Jesu hung ding kit o. Apenin kan koma, tou le gal a samang ahung ja. Athinin chonse ho a khepe u. Tonsot pa thil hin kol hi aloupi ngei e. Pathen le chonse ho kah a chamna lhun theina ding, alaiya Jesu ahung ding tai. Alaiya Jesu hung ding kit o. Nam le nam, phung le chang le u le nao kah, insung tin le houbung tin a chamna lhunna ding, alaiya Jesu hung ding kit o. nam phung le chang le u le nao kah a, insung tin le houbung tin a chang alhunna din, alai a Jesu hung ding kit nom. Alai a Jesu hung ding kit nom. Nam le nam, phung le chang le u le nao kah a, insung tin le houbung tin a chang alhunna din, alai a Jesu hung ding kit nom. Pathen in phattheiboh peh tauhen, ka kipah e. Hello, hello, hello. Sun pha. Kipa um in. Avel vel in aling ding kom e chinu hi in ti hih uvin lang na. Lungset tah in ajeh chu phat kahom tho in. Khatvei langa chu jani ma um nia chu, phat di kahom tho val a, kakiphat lam val in chomcha khat kasei in na. Chea chu tuni hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Phat in pe ho lamkai ho chunga jong kakipana kasei in. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Anom e na. Oh, nop dan dan chu karen. Anom vale Pakai toh umkhom na. Tuni jingkah pha kasei nom chu hile, kahung na jani sanga, chomcha khat testimony kasei na chun, kasei lhinglel jong tamtah um in. Ajeh chu, kei hi counseling, Pathen thuphon, amasapen a chu Pathen thuphon del kiti a kahin del ahin, kibol le le henlang hile shortcut langa jong kahung thei hin, ahivangin mi kasuboi nom pon, long cut, long cut a kahung hi in, Pathen jal in, Pathen thuphon chu kahin lap in, amasa kasei bangin, counseling a, ajing, janhi khat, amasa Sunday nia chun kajaovin, kachate ho toh. Kaboncha keiyuvin kajaovin, Saturday. Janhi Saturday a chu kathah jao kit ahi, ajeh chu kahom tho behseh in na. Janhi a, Saturday nia, counseling a hung jao a, apengthah ho jouse chu kei palti ahi e. Na, amen. Ihei pang lou diu ahi e. Ajeh chu Pathen in ingailut nau, evangelist pun ihilut chu, anop dan chu vangam abangin na. Pathen toh umkhom vala nom leiset chunga umlou ahin. Ingailut nau, atah le tahsan thua aseina chu. Chuho tabang chu koima chan jong hinge, mi tamtah ineo a patna Christian hung kihi hin, evangelist pu in janhi a thuseina chun kanuijatna khat jong aumin, keima hina mong mong, kanu hi Pathen iti sei ding ham, camp khat aum ahile, isol in asol sol kom u hin, nupi camp um jongle isol u, nungah gollhang camp um jongle isol u, keiho ucha chu isol sol jiuvin. Chulai a chu camp kibol lai a chu, kapu Chungpao ho tun vang um tapon, la ana semin taona, taona atan teng le phattheina jong ahung lhung ji tapoi ti khu ama sem ahi na. Chu itao chana chu phattheina jong hung ding ahi ti ama khun ana semin ama counseling ho jong chu kana jao jiuvin. Chulai a chu evangelist pun asei ma banga, tao tang, tao tang, nakah ding, natao ding, nakah a, namitlhi pot le chun apengthah nahitai ti ho chu keiho loi jong kana hiuvin na. Kana hiu ahin na, kageldoh in. Evangelist pu koma jong, keiho jong kahi, kei jong kana hi e kati in na. Ahivangin, janhi chun hoisel in, hoisel in ihilchen uvin, henge, mi tamtah in na, ahetlou. Chia hung kikhom ho, nupi ho deh deh chu, kei jong mi chonse kahin, kei jong sajan ne kahi na. Na sajan ne jeh a chu counseling a nache nom lou ahile, chuchu lhepna ahi e, Satan ahi e, chuchu nathodoh ding nache teitei ngai e. Counseling a che lou ho, ana che uvin na, phatthei nachan diu ahi ti chu kasei nom ahin, ana che teitei uvin. Athah le abang khat in, evangelist pan, abang khat in a in a ana kidalhah uvin, abang khat in lampi pam a ana kikoi in, achuphat le hung lut ji uve ti chu. Tamtah i um diu ahi. Na, i um diu ahi. Kei jong kana bol ahi e. Houin kai a kache ding phat le kakhaini bom chu, kasajan bom chu ka in a kadalhah ji ahi e. Na, chuchu ahin, ale, tu chunga chu, kahung kona chu, kapa jong Delhi a um hin, kapa koma chu, Pathen toh kimaito a kache ding hin, Pathen hiche lai mun hi kamun theng ati hin, aboh toh kache theilou ding hin, hiche hi kapaimang teitei ngai e kati na. Kan paimang a, kahung a, tutah a hin khatvei jong duchatna jong kanei poi. Amen. Chuchu hi kei in jong kabol thei ahile, nahon jong nabol thei diu ahi na. Chun, chuchu kasei nom ahin, chukit le, Evangelist teni chunga kakipana kanao teni hi athohhat lhonin, mi seisetna tamtah achang lhonin, amani dinga chu mihem, Pathen chu 100% God, 100% man ahi na. Eiho hi 100% man ihiuvin. Chea chu, kithoh jou lou hin, athoh jouna dinga hi, eiho sese hin taona ineipi u ngai e. Mitlhi longa amani dinga hi itao tao kom u ngai e. Na, athah le min asei e, hitin asei in, khutin asei in tia gaseipi jong ngai poi e. Na, aseinauva chun, o, chea hi ama hi, amani hi kataona, Pakai koma taopi ngai e tia, iha taopi uva ngai e, hiche lhepna ahi e na. Athah le kei hi army a ana um jong kahin, army ji kahi jeh chun, welfare ho, welfare officer kiti ho chu mi tamtah ahelou jong um hin, nangho civilian ho chun nahet lou hin, kei chu ahile, commandant ji kana hi jeh a chu kamopohna tam jeh a chu welfare officer let dan chu ken kahet hin na. Ajeh chu welfare officer, Evangelist Chinkholam chu welfare officer ana dalha a hilai a Pathen kouna, Pathen ana hol ahi na. Chea a welfare officer hina a responsibility chu ipi ham tile welfare kiti chu army a hi welfare kanei uvin. Hiche welfare chu ipi ham iti ahile, sepai ho ji ho, sepai ho galkap ma che phat a ji ho dalha u hin. Chea chu keiho loi hin, keiho loi hin, kavet tum u hin, commandant pa ji, aban, aban, aban a um hin, welfare officer nu chun ima jouse kangansei u hin na. Training hi hen lang, ipi hi hen lang, ipi tam, show ho bol ding hi hen lang, welfare meeting hi jongle, ama chun ima jouse ana bol ding, ana bol jou le, in charge nu koma asei le, abana nu koma asei le, abana nu chu, kei chu commandant pa ji nu kahi chu, kei koma last pen a hung lhung hi na. Ahivanga chu abol natong chu koi ham tile welfare officer. Mi neo hipoi. Chuchu keima army ji hina a chu kan sei hi na. Nahon vang nahet behseh lou ding hi, mi hi mo dem dem pou te ti chu. Ihet lou le, idem lou le, akichai e na. Mi nadem vanga chu nang ching chom ding nahi pon, hao chom ding jong nahi pon, hoi chom ding jong nahi poi, kidem pou te, kingailu te, Pathen kingailu te ti hin, ikingailu no ngai e na, chuchu kasei nom hi in, kakipah in, kei vang chu nampin kipa thu isei diu hin, hitabang Pathen a kingai, Evangelist Thanglensei le Evangelist Chinkholam ingai, inei khau hi, leiset chunga mi vangpha, Pakai jong asei chu la thuphong in jong na. Mi vangpha nahi ve ti chu mem. Mi vangpha ihi ve. Mi vangpha te ihi ve tin kipom leu hen na, imachal jo diu hi, ikidem dem sang ve. Kidem a ibol doh diu imacha umpoi. Mi ho hin, kol ho hin, atah le, India te hin na, iti jat thiu e ta, ikitomo val behseh uva. Asei u hi e, keiman kakol tah a kaja ahin. Naga ho khu, Tangkhul Naga, Mao Naga, Naga Kamei, Naga Kabui ati jongle. Naga ho dingdoh vo tile mi sagi chu, chat ta ding oi ati chu. Na, ding u hin, Kukite vang chu mi sagi ding dinga chu, Kukite ding vo tile, Kuki, mi ni ding inte ti chu, Kuki toh, Kuki Zo. Amaho chu ding intin, Kuki Paite, Kuki Hmar, Kuki achom chom ho chu ding tapoi. Chuchu hi e, na kilungto nau, lou nau. Na tup mun na mu lou na diu chuchu hi e, tia asei u hi e. Asei u hi e, kaja ahi e na. Chua chu i kilungto ngai e, chuchu kasei nom hi in. Atah le, kipa um in, nitin phat tin in kei jong hi katao jing hin, evangelist teni hi, ani seh a, kaphah lou ni um khalou hi katao a, na kaphah lou ni um khalou hin. Hiche chu nahon jong na, ni seh in, minute 5 cha hi jongle, ahilou le minute 10 cha hi jongle, amani dingin taopeh leu hen na. Henge, Pathen chu ima jouse sem thei ahi. God can do anything and everything. Na, where there is no way, God can make a way. Ti chu na. Ti chu um ahin, ti chun, kan sei hin tin, tao hat u tin, kipa um in, naho jeh a la, naho jal a hi, i gam u hi, i nam u hi, themkhat khat hing ham ham ahi, ti chu, he jing u te, ti chu, atahsan lou ho dingin jong lunggim hin, nikhat le nikhat le amaho jong atahsan thotho diu ahi na, i taopeh u angai e ti chu hin, la kan sah ding hin, ka sah jou phat le evangelist teni jong chu ken jong, amani jong i kou nom in, ken jong ka kou nom in na. Keiho thu khat jong kan sei nom in, keiho hi army a hin keiho na, ASHA school ka dei uvin. ASHA school ti chu specially able children ka ti uvin. Keiho na disabled children ka ti lou. Specially able children ka ti. Amaho hi specially able children. Mitcho, elbai na, lekha kisim thei lou ho chu keihon ASHA school ka nei uvin. ASHA school a chu a board member a ana pang jing ka hi in na. Ahah dan chu, hiche ho tabang sim kiti chu na, anom hi be. Hiche asin mei mei jong chu ve leu chun, hung sin uvin na. Nikhat le le jong na sin tho lou diu ahi. Kei jong kana che jing ahin, Pune a ka um lai a chu, ASHA school a chu, kana che tei tei, keiho chu hile, commitment kinei jeh a chu kiche tei tei, i bol nom lou vang a chu kibol hin. Amaho hin, bol nom, bol nom lou, um lou. Pathen in eipeh ahi tia abol u chu o. Na, ahivang a chu, tolop jong nei lou, ahivang a sum apai jong asumang, ajen jong ajen kit nalai, anom poi sopite, dem mo, mi dem, mo dem dem pou te, chu ho tabang hi. Hung uvin lang, hung ve uvin lang, aum chan u hi, na lungset lou ham. Hiva, drummer pa hi, lungset um dan, ka vet nom dan, leiset chunga ka vet nom pen ama hi. Atah beh kasei hi. Khomu lou ahivang a, kihot det det na, thak, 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 akeng jong, akhut jong na, avet nom um dan chu, amaho tabang hi. Amaho tabang lungset ho chu vangam kai lou le, koi kai ding ham. Na, chia chu kihe thei hi, na, chia chun, tua hi camp inei diu hin na. Kei vang chun specially able, ichateu, specially able children inei ho dinga camp um ding hin. Chuchu themcha khat tamlou na kapeh nom in, ijole evangelist nu khut a heng tang kating. Kipa um in hitabang phat phat le phat ha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in hilai muna vahchoi la sa ho chu kavet nom e ti jeh chu, kei jong kasa nom e, Hindi la kasa. Kan sa. Kamit hi, atah le, kamit jong hi, apom apom hin, evangelist pun itaopi a, dam ahitai. Amen. Kajet lang pa hi, damlou hin, pum pom a pom hin, kho jong kamu behseh lou hin. Atah le vah jong hi kaha mu thei lou hin. Ahivangin evangelist pun itaopi le dam ahin. Atah le kakhup chu, Pathen thuphon nia, Pathen in adam nomna um uve tia chu, chua chu dam kahin na. Damna inei na ho jong hi kijapi pou te. Mi tamtah kisudam a um hin, ahivanga koimacha seinom um hih in. Jachatna nei uvin, ipi dinga nadamna chu najachatpi ham na. Hung tang o, hung sei in na. Chua chu nasei a chu nathi ding hipon, min nanoise chom ding jong hipon, min navetda chom ding jong hipoi. Pathen toh nangma kikah ahin na. Sei o, kisei ute. Ka dam e le, jat dang ho dang hitin dam u henlang le, hallelujah sap diu hi na. Ka la sah di chu in la pe le. अब है पूरा अब है पूरा यकीन। Jesu nang tabang umlou hi. सा कोई नहीं। यीशु मसीह, ओ महिमा तेरे गाए आसमां, गाए ज़मीन। यीशु मसीह। Hello. Pathen thangvah in um hen lang, hiche la hile, Jesu nang bou nahi e na. Nang a ima jouse aum in, keihon imacha bol thei kanei pouve tina chu ahi e. Amen. Kakipah e. Ken jong kan kisei nalai ding hin chomkhat na, khat te ho, ina ngah lel hi vo lungset tan. Phat khom tho behseh na. Camp inei diu hi jeh a chu, kei ka um talou ding hi jeh a chu, tunia hi, camp a dinga na, ichate ho. Na, themcha khat hijongle, na, hon khat beh ana kihon na diuva. Sa, tum khat khat beh naneh nadiuva kapeh kigot ahipouve na. Kakipah e. Sunpha mipi ho jouse. Tunu chavang pha in. Kolpao he ho chun alhimpi mama ding ahin. Leiset le van chunga nang tabang adang aumpoi, Jesu ti la sa ahin. Jesu tabang khat cham lou. Hingjing Jesu neite mi vangpha ihiuve. Eiho nampin jong, i unu, i ngailut nau vetsahna in. A gift jong hi naote hon phante tia ahin choh u ahin. Eima nampon, Delhi langa kipoh ding, la ho sa Pathen thusei a che phat le aki-o ding tin, dilsil khat ahin chohpeh uvin, apa uva ding jong khat, achanu a ding jong khat. Hiche chu tunia hi, i kipohsah diu, i bon uva i bol thei sun u ahi. O, i boncha kei uvin min thakhel in, Evangelist pun hin opi hen o. Pame, hiche an neipu ding Saipikhup dilsil khat toh chanu ding jong. Pathen avahchoi teng ule Kuki chaten vannoi leiset a min Pathen cha ahiu ahetna dinga Kuki van ipeh u ahi, kipah e. Pathen vahchoi la in sahpi ho jouse le thilpha in bol ho jouse kipapi uve. San khut ana beng soh kei ute. Tuin Doctor Hegin Pathen kithopina puma phat mang dingin ama phat ipe tauve. Pakai janan ibonchan ding ute. Taote. Pakai, nangin neiumpiu kahen kakipah e, namin kathangvah e. Nangailutna kihet a, nangma le, nangma vahchoi khom dinga, van mite toh nangma vahchoi khom dinga, mi hijat neihin puikhom jal uvin namin kathangvah e. Pakai, tuni kho in, kei ima umpoi, hapta lhung keiyin, katoh gim jeh in kalel in, kakichol nom e hinla. Nangin nangailutna chate, het ding, jah ding, thil tampi seidoh ding neipeh jeh in neidinsah tai. Pakai, nangin ijakai kalei kakam kalungthim ijakai namanchah dingin naheng kahin lhan e. Kalhahsamna jouse Jesu Christa nathisan a neitom a, chulai a hungkhom jouse, angailha jouse dinga ahet diuva pha nasah jouse Pakai, lei hoilai a muchi kitu banga natu peh ding kataopeh in, online a jong hung jao ho jong chutima in nangin phattheiboh in lang, khonunga hin ngai ding ho jouse dinga jong nanga kona phattheiboh channa hi dingin kaphat u ahi, nangin neimanchah peh tauvin tia Jesu namin a katao u ahi. Amen. Toute. Madam nu phat man chu alhingset in kakoi in, phatah in ngai ahile, Pathen loupina chu kichehsel jengin, ding tahih jongleng pha dingin kagel in, phat hi asao thim tan. Ipi chu hijongle Pathen in ipi ipi ham ihet diuva pha isah ho chu eiseidoh sah diu hintin. Madam nu hi gasei va, jep kit leng, eimi ho lah a dinga Lieutenant Colonel masapen ahi e, khut behpeh ute. 1998 batch ahin, ama toh eimi dang khat in amu khom u ahin, kahet khel le eisudih intin, khatvei a keihon a eiseipeh chu chu ahin. Aloipa hile, Sir pa hi PK Singh hile kilom in, amin hi Major General ahi e, Doctor ahi e. India dinga tuta dia tu mun khu alen alen ahi. Hitabang officer, ama tah officer hia, ajipa jong officer in, Pathen vilna adih mong mong ahi dan ahet a, Delhi a kona hung vil jeng chu, sah lhanga, insah in lhanga, gal vetvet nalai hon akigel phat u angai. Angol ahipoi. Madam nu chu angol ahipoi, Doctor Hegin jong angol ahipoi. Angol e vang nati uve. Doctor Vingol pa nei ti uve, hijongle angol kahipoi, tuni kasei hi, Pathen eiseisah bou ahin. Ahethem them chu avangpha ahiu ahi jenge. Tu hapta sung jouse jong chu nachung uva kipa thu kahin sei nom in, nadehset in, chilanga dokhanga tou, jet langa tou hon, Pathen ni masa chun khut kituh to in neitaopi uvin, nahenga taona ngaicha in kahin thum in. Ajeh chu tu hapta sunga chu polanga che jou lou, imisateu tehse ho, akhupna le amalguna, ase khangdong jong ajaovin, kum 33 jong ajaovin, ahanpen chu kum 68 ahin. Akhup le akhelgu ase ho chu khelpi ding kagot jeh uva chun, kahuphul mama jengin, akitongkha gu le kengbong ho boipi maimai jong chu kajo lel nunga chi hi, lha thum a khat veivei kagon jiu chu, galjou a dinga ani veina kagon u chu atam lheh jengin bol ding chu kahuphul in, nervous kachi in, chilai a kahung in, itao khom uvin, chujouvin evangelist teni henga kache kit in, katao peh kit in, sah kit in. Ajeh chu niseh a kibol ahipoi, Manipur a dinga jong, chilai mun le, Sija le, JNIMS bou a kibol ahi e. Chi hi polanga bol teng ule, tumasang in khat kei koma check up ahung in, chiva nabol thei pouvinge kati jeh chun ana che kha in kumbul chun. Operation na lakh 3 tabang kaseng uvin, chele vale na lakh 2 tabang kaseng uvin, lakh 5 kaseng uve atin. Hila company te chu hung ngam lou ahiuvin, kajol kajol uvin ahile, ahung nom phat uvin chun, April 22 chun khat kabol uve, thum tabang kabol uvin. Tu chungin sagi kabol uvin. Operation kabol sung uvin, kabol diseh jongle, Pathen henga katao uvin, kol te ho company ho jong ajao uvin. Damlou ho mit kasinsah in katao uvin. Vantil te eisolpeh dingin Pathen henga katao uvin. Pathen eisolpeh uvin. Suhkhel ding chet le let phat jongle, geldohna phat chet eipeh jiuvin. Khatvei a khel le boi jeng thei ding dinmun a jong Pathen in phat cha in eisudih jiuvin. Vantil ten eidinpi uvin, nangho taona jal ahi. Pathen min kathangvah e. Hijeh chun mi sagi Pathen jal in kaloite toh kahin boldoh uvin. Boina imacha umlouvin jan hin jong press conference kanei uvin, Pathen loupina kaphongdoh uve. Chilai muna taona hin natong e, athupi e. Ihesoh kei uve. Pathen, hingjing Pathen in taodan jong eihilouvin, Pathen neikilhonpin, neidinpin, ti hitapon, Pathen navantil te neisolpeh in, chi kabol ding ahi, chilai khu kache ding ahi, eiveng uhen tin akitao thei, taodan jong Pathen eihil in. Chuho jouse hi Pathen jal ahin, Pathen min kathangvah e. Sopite ho, chuho kabol thei hi thil dang jeh ahipon, jilna jong kanei deh pon, mihon lha 6 course, kum 1 course agabol uvin, hip replacement, knee replacement bolna ding. Keiman Pathen henga kakitaovin, kanam miten apoimo kaven. Ipi pi, ortho doctor kei, ka training kum 3 kajilna chu hile gu le kengbong ho fix ding, ajat chom chom bol ding dan eikihil ahin. Hijongle, hiche lampang hi ortho surgery a dinga asangpen lang ahitan. Training achom a bol lou a mo bol thei ahipon. Kakihambol in, athem ho kajui in, training chomcha cha kache jin. Tichun chilai a hin Pathen tahsan puma hi, inam miten apoimo jeh a, kanam mite polanga che uva sum tampi pi sen ding hi ken sum ka it chu. Ipi kabol thei um am tia chu jil be be kajil a. Hitia chu kabol ahin, tuni chan geiyin 20 val kabol doh tan, Pathen min kathangvah e. Chukeu hilouvin, spine operation jong, polanga che phat le lakh a sim a sen ji jeh u chun, chin tama jong chu kibang bep in short course chomcha cha kachin. Pathen jal in kabol in tuhin confident tah in kabol thei tan. Polanga sum tampi pi sen ding, khatvei lah jong chun tumasang nikum lai jong chun koi koi ham sum hol in ahung jiuvin. Hiche ho lai chu kaseipeh jin, dam sepai ho jong chun kasei jin, Doctor Hegin in ijat sum amu am tin aboipi lou diu, ijat mong mong igam uva dinga sum asave am ti hi jong nagel dom dom u ngai e kati te. Hiche ho beh jong thunggel, lunggel them ute kati jin, ahethem lheh jeng uvin na. Tuni kho hi Doctor Hegin kiti doctor hung hi theina hi thil dang jeh ahipoi, sopite ho. Pathen in inam u angailut jeh ahi. Tunia ithilto diu Pathen in anam u jeh a lampi ana sem ahi. Chulai mun a jong aseidoh tan, aneo a pat a kahin vet ahi e, ati ahi. Sopite ho, Pathen in ijakai ana musoh. Chuna dinga amun mun a eina sem uva, evangelist nu jong, evangelist teni jong, hitia chu eipuikhom uva, hepu pi jong anam a dinga mitlhi longa tao a, anam mite lhagao huhhingna ding, channa dinga ana tao thei. Pathen in hitia hi ahin puilut ahin, aloupi lheh jengin. Chu jouse hi ijakai hin Pathen eingailutnau akilang e, hijeh hin Pathen min ithangvah chim thei pouve. Sopite ho, Bible mun khat hin sim inge kati. 2 Corinthian bung 7, 2 Corinthian bung 7 na. Bible choi jouse nakhut nei vetsah uvo khatvei. Hin domsang uvo, kakipah e. Tampi hon Bible hin choi uve, Bible toh kikhen lou diu ahi e. Tuni topic ho chu Bible api a kahin lhen Bible chang tampi kasim. Sopite ho, ijeh chu ipi ho chu hitia kahin sei ham kati ahile, sopite ho. Tuni kho in ikidoh ding u hi, pasal kahi ti jousen, kanam a dinga ipi kabol ham, tunia kabol, kathusei kalasah hi, kanam ipi ti dinga phatchom hinam. Ka service bou katoh chu aphaset hi ham, kaji kacha kavahna dinga service kabol chu apha e, nam natohna kagel ding ham. Ahilouleh, pasal khat kahi a kahile, kanam a dinga phachom, kamite a dinga phachom, ipi dang jilbe thei kanei a, ipi kabol thei ding ham ti hi lunggel inei u hinam. Kuki Zo pasal ho kahin challenge e tuni khon Pakai mina. Kasei jin, eimi ho hi, ipi tiu ham, ipi mihem ham kahethei ji poi. Sepai jong kum 20, 30 val ipang uvin. Pension in kilah uvin gamtina posting iche ji uvin. Chuti hung phat ule, chempong imat uvin, thingsah ding iche uvin, meithal kimat uvin, vacha kap ding gang iche uvin. Thingna louna itutan uvin. Khatcha beh in jong kakhosung sempha in katin, kho gamdanga kathilmu, thilpha kahet hoi, kakho mipite hi lenge ti hi. Khatcha kamu nailou chu, sepai ho jong hi. Pension ijat nam diu ham, ga kigel mong mong uvin. How much did you influence your society? Gampam nache phat tengle, oh, athupi tave natia nahung kile a, thinglhang khochonga nabol ngai ngai nabol ding ham. Na experience ho chu ipi a man dinga nagel ham, lona kakisahna nadi chacha neh napeh chu aphaje a nagel ham. Tuni khoa chulai a kahung din hi ibola kading ham Doctor Hegin hi, sopite ho. Noptah a kaum thei hi, ka service. Tua kasei cheng cheng kabol a hijongle aphaset ahi, sum tampi nam a ding kasave e. Ipi tile chulai a kahung din a, ipi tile chi sangkhol ka aham sopite ho. Coat suit kanei lou ahipoi, tie kanei lou ahipoi. Kanam lengvai kakihet e. Kanam mipite future di kagel in kamu chen lheh jeng e. Hijeh a hi moh tou thim a noptah a selfish tah in khomang thei kahilou. Sopite ho, thuche khat in asei in, mihem hi chi thum aum in. Small minds, kitin, mi lungthim neo ho. Chu chun ipi bol ham tile, small minds talk about people. Mihem ho aboipi uve, mi lungneo hon. Doctor Hegin in sam akitan tai, ha ha. YouTube jousea viral sah uve. Doctor Hegin chi sangkhol a kia e, chi kho kia e, ahoimo tama. Mihem aboipi uve. Evangelist in kholam, bilba kiba e, khutjung akibu e, lipstick akinui kihoisah e. Small minds. Mihem boipi ho. Number 2, average mind. Lungneo penpen ho chunga jep ho chun ipi bol ham tile, thilsoh ho boipi uve. They talk about events. Thilsoh ho. Tuni kho in chulai mun a khun gari accident e. Ahiloule, tui alen e. Asei uve. Big minds. Mi lunglen hon ipi sei uvam, ipi boipi uvam. They talk about ideas. Alunggel mangchauvin, thil hi iti kabol ding ham. Min hitia bol le ken achom jep a iti kabol ding ham. Kanampi khankho ipi kabol a iti kasem le kanam pha ding ham. Thil khat kabol a le mi a dinga phachom ding ham. Mi hinkho kakhel thei ding ham. Keima hinkho tahbeh pha hinam, vangam kalut ding hinam, rapture hung le vangam kakai ding hinam, ideas lunggel anei u chu. Tuni khoin, chilai muna kidem a kiselel ho hi, ken vang, amin jong kaphah nom lou chu. Nangho namin naphah phah jeng u, phah kham kasah poi kati ahile, group khat a, ipi dinga nanoise toh nauve tin, kanoise hipoi. Mi lungneo ho, ken phat kanei poimo a dingin. Pasal kahi kitia, numei khat kinahpi dinga phin phin ho dehset chu ken mi a kamu lou hi, ipi officer hihen lang. Kathilse chu ipi officer hi in lang, Prime Minister hijongle numei toh kinah thei kiti chu na. Evangelist nu kanoisena kasei hipoi, pasal hina kasei hi na. Neo kasah val chu. Pasal in apin pin da ule kati chu mem. Small minds a jong category a jong kakoi nom lou chu, anoi lang peh hi nalai chu ti ho chu. Numei khat kiphin kiphin a, pungkah khat val a thu kisei a, an kiphin doh phat a, minute 10 asei ahile tangtel kisih tan kibang chu. Mi phin ngam ahile, mi jong kiphin ngam ahile, thoh ngam ngai chu la. Chi chu a way of debate and fights, maturity, chi khat jong so te kati chu mem. Ipi ham khat kibang a kho bang sena so chu, kei vetna di kahe lou chu, pasal in category a kaum khom chu nangho toh pasal kahi khai kajahcha thim chu. Hichea chu nathilbol u, mi nadem a nabol lai le aphachom ding ipi ham, outcome ipi ham. Nanga dinga ipi phachom ham, ijo chun, Madam nun Lieutenant Colonel nu chun asei tan, ama sei phatsah in kati. Nangho ding jong phachom poi, angailhou ding jong phachom poi, koi dinga phachom ham tile, agilou pa dinga phachom e. Ahivanga thil khat nahet diu khat um e, tuni khoin. Tuni khoin, kahung in, minute 10, kahung vaigei in. Gari chilang kahin tol ahile, parking na ding kamu pon, kanung bek ahile gari khat katat kha ding chalin. Ka lampi te val. Aning langa kahin koi ahile, te chilin kahung in, chilanga hin nana in, thusei di pa chun parking kakimu jou lou e. Khut beng u te. Chilai demlih go hon na kingai u po. Mi dimset. Athusei di pan jong parking akimu jou lou. Nangho dem jeh a. Chi kichai di le tunia hi. Baicha khen a kahung lut di chu mem. Te chet chiva kalut jongle kahung kipal lhuh di chan nalai hi. Hijeh chun tuma naicha in jong kanaote loi thil jon khat. Ahung chomkhat athip chung kipan kit in ahile video an mo le hung thanom kit in. Thip tauvin, thip tauvin, kum ni val nadem lih jou lou u chu na. Iti bol jongle chu miching nei u le phachom taponte ti nahet u ngai in. Nakisugim maimai uve. Tuni kho hi GMFDI kiti hi kon popular bolsah ham ati ahile. Sumit ta gong e ti, ti ho loi hi. Aha pan jal uva popular cheh cheh ahin. Aloupi cheh cheh na chung uva kipa thu isei uve. Kei kakipa chu, tuchung thil hung ho hi na. Kalunna jousea official group a jong lim jat jat pa alha jeng ahi na. Bol jong abol them thei na mau ve. Kaden, nangho jal a mi nei het diu, vannoi het diu nalai hi na chung uva kipa thu kasei e. Nangho jong poimo nahiuve. Judas Iscariot kiti pa jong chu mi poimo tah nahi e Bible a. Amin kisei mang mo hel ahi e. Akhoh pen kha khat chu, apen in pen da le ama dinga pha, ahivanga poimo hi chu. Jesu kiti huhhingna ichan theina diuva role lentah khat ana play ahin, ahi dinga, ama dinga hi apen lou vang chu Jesu ama tah in asei hi, apen in pen da le dinga pha hi. Sopite ho, hoilai langa chu in jao uvam, adem ho hoilanga na jao uvam, kei ho hoilanga ka jao ham, akicheh sel e, hapan in hung pang uvin. Ajeh chu, mihem iminthan kalval a, thanop um leiset mi, ipi um ding ham. Chuchu hi in, ka kipah e, sopite ho. Second Corinthian bung 7 na hi. Ijou in, Lieutenant Colonel nun asei tan, thenna hinkho mang dinga lungput neiya, chulai mun hi, mun maimai hilou kache ding ahile ka thenna ngai e tin kihet masat a, avan a hin kisop thenga hung chu mem. Ama jal in Pathen min ka thangvah e. Ajeh chu tuni khoa hi Pathen in eipuihoi dan u kidang ji hi. Thu hi kimoh seisei lou, kimoh dindin lou hi. Taona hin kimanna phat tasel a Pathen in eipeh ho hung kiseidoh go jin. Bible chang lhen jong hi tuni khoa hi. 2 Corinth bung 7 chang 1na. Chulai a kasim a hile, Oi Pu Thanglal in chiva ahin sei chet in, hiche Green Foundation Trust, koi hile khamthei, ahilou le chep le mom ngatang e tia kitem nom ho, le atep nailou hon, tep mong mong tapong e tia kitem nom mong le register um e ahin seidoh chulai kahin simdoh hi ana kitoh chet kit a, chikal val a, Lieutenant Colonel nun jong kei jong katheng tai tia phondoh kit. Hichea kisei hi ipi ham tia hile, 2 Corinthian bung 7na hi, ngaitah te, thutep hicheng hi inei jeh un tahsa le lhagao suboh thei jousea konin kisutheng u hitin, Pathen ginga thencham kimsoh a hin ding ngaito ute. Achung chu ivet a hile, bung 6 chang 18na chu, keima napa u hing ting, nangho kachate nahi diu ahi, tin Hatchungnung Pakai in asei e. Praise the Lord, Pathen loupi hen. Nangho kangailut kachate nahiuve, atuma eingailut, vannoi pumpi a ngailut kalval a, achoma ngailut eiho ihiuve. Hijeh hi, theng dinga Pathen eidei u chu. Chuna hin, sopite ho, Pathen in eingailut nau aloupi in, koitabang thenna hinkho mang nom hon, chulai muna hi nakitep jing thei u hi, ken jong ima kane pon, kathengse le Pathen jal in, Hepu PS jong athengse le chiva tou sese jong chep le mom a kithengsoh ahi e. Nei join uvin, i join kadong in register a chu mi ijat in soi akai tam kati ahile, 299, 299. Chua chu register alui pa khu mi 60 in akaisa. Akigom a chu mi ijat ham, koi ham maths them? 299 plus 60. Ijat? Ha? 259, 359. Ya, khut beng ute. GMFDI muna thenna hinkho kisei jeh in, mi 359 in hinkho theng kaman ding ahitai, chep le mon kangah ding tai tin akitem uvin, soi akai uve. Pathen loupi hen. Khut beng ute. Tahsa le lhagao suboh thei jousea konin kisutheng u hitin, Pathen ginga theng chamkim soh a hin ding ngaito ute, kihambol ute, hiche chu isei u ahi. Sopite ho, hiche chu Koubru houten asei ahi, asei hijongle adihna lom lom e na. Jui soh kei tah tauhen na, thupha hi chu mem. Aloupi e, kakipah e. Sopite ho, abana Matthew bung 13, tulai kalunga hing sukha jing, chutoh kilhona kasimdoh nom e. Matthew bung 13 chang 44. Matthew bung 13 chang 44 masanga chun Matthew 7na isim diu ahi. Matthew 7na. Yes. Matthew bung 7 chang 14na. Tumasang last Sunday jong chun kotjim le kotlen thu isei uvin. Chulai hin kotjim thu akisun e. Matthew bung 7 chang 14. Hinna lam chu akot jong akichin, alampi ahah in. Hijeh chun alut a mi lhomcha ahi bouve. Sopite ho, hinna lampi jot ihiuve. GMFDI hung ho hi, hinkho nom koiman naman loupiu chu, kei jong kaman loupi chu. Na, chulai a gospel la sa jong aman loupiu chu. Chulai a hung ding, mi het ho jong, jan hin jong naote khat ahung kilhaset in, lasa ding jong koiman eikou tapouvin, kaloi hon jong kivoppi nom tapouve, chulai kapom jing he ui kati ding ham. Atin kei jong chuti ma kahi, kipah thanom jingin. Ti kit leu vinge, kipah thanom jingin, kei jong chuti kahi. Hinna lampi chu akot jong akichin, alampi ahah in, hijeh chun alut a mi lhomcha bou ahiuve. First Corinthian bung 1 chang 18na chun jong akisei kit in. Ahipoi. Sopite ho, kou a chu mi tamtah ahin. Hijongle, lhendoh chu lhomcha khat ahi e. Sopite ho, First Corinthian bung 1 chang 18 hi nalou ham? Hinge. Nei sudiu vo, kasei khel kha ahile, ahin kagel e. Sopite ho, sukit tengle. Matthew bung 13na, ijou a kasim got chu sim ute. Matthew bung 13, chang 44. Gou kisel, Matthew bung 13, chang 44. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gu mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a che a, anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Velin simin kate. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gu mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a che a, anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Pathen loupi hen. Sopite ho, chulaiya Pathen vilna hi gou kisel gu ahi e. Imudoh a hetchem ahile, inei jouse joh a ngolpi thei ahi e. Nahetthem u hinam? Sopite ho, vannoi leiset sem ijakai bolthei pan avilna mun chu chikal vala thupi mun dang umlou ahi e. Gou kiselna guhna mun lou lai tobang ahi e. Nahet lou ahile, kholbe nalai in sopite ho, ken kahetchen e. Vannoi khang kichai nikho jong chutobang ding, vantilte kon untin, midih lah a migiloute alhendoh diu. Meilhum deu Jesu sunga alelut uva, hikoma chu kap le hagel a um diu ahi. Matthew bung 13 mama, chang 49na. Vannoi khang kichai nikho jong chutobang ding, migiloute alhendoh diu, meilhum deu Jesu sunga alelut uva, hikoma chu kap le hagel a um diu ahi e. Sopite ho, ni nunung lam tengle lhagao lhem, themgao lhem hung ding u, vision sa nei ding u, thu chom chom asei ding u ahi e, asei jing uve. Tumasang ningkum jong chun, houbung khat a pastor pa khat in aseiyin, China gam a jong Jesu kahi ti khat umin, Africa gam a jong, hitichun khat in aseiyin, mi alhem lhauvin, akithat uvin, van gam akai gouve, ati tina ahile, aman chulai a demna asei chu ko geh gu in asei chun ken kadingdoh in pulpit a, Pastor, minute 5 neipeh o. Enge, achuti ahile, sa-ang kiphong a hung vil khu, Pathen a kon ham hilou ham neiseipeh o kati le amai asan jing. Aman asei nom chu gao lhem atamin kijih thei ute ati ahi e. Sopite ho, chulai hi gao thu ahipoi na. Pathen lhagao amatah, Pathen amatah lhagao a ihung vil u ahi, Pathen loupi hen. Sopite ho, Bible hiche Pathen, chua kisun kalval ima um thei ponte kiti ho khu, tumasangin jong MTh student eidem dem pa holoi chu kahin dong tan ahi. Hoilai mong mong ken kakhol tho hi chu o. Bible kalval ima um thei ponte, Pathen in natong thei ponte, kiphong thei ponte kiti hi. Bible a hoilai kisun mong ham ti kahol le kamu lou phat na chu mo kadoh uva. Bible chang hoilai kisun ham min seipeh un kati ahile, adonbut jeh het hih uva. Tampi gao lhem, gao lhou, parak sao tah ahin thot. Ahin thotna lah a chu, athupi pen a lhendoh chu ipi ham atile Revelation bung 22 chang 18na. Koi hile hiche lekhabu a gaothu kisei ahap be le alam angom ahile, chua gotna kipe jouse chu achunga chu ding ahi, atiu ta chu. Hijeh a hi chulai a hung jong hi Bible kal lam ahitai, ahithei poi tia ana explain ta chu. Achuti ahile ken kasei in, hiche lekhabu ati khu ipi sei ham? Revelation aseina ahi e. Revelation sunga chun prophecy ngen ahi e. Gaothu kisei jouse. Revelation a kisim khu nasim a, nahap be ham nalah mang ahile, chuchu gao hiding ahi. Chuchu seina ahi. Kati le sei ding hi kitapon. Bible kiti hi iti kisut ham? Koi nasut ham Bible hi? Eiho kihilnau chu ahile, Bible author hi 40 lang ahin, kum 2000 sunga kisun lekhabu ahi e. Kum 2000 dam koi um am? Tuchung edition keiman kahe nai ahi, author kisei pa khu ijih khel uvin tin compiler joh kahi chu kei hi. Na, kei a writer kahi lou chu mem. Author, about the author jong khu, about the compiler tia hung kisun ding ta chu. Kei sut hilou pi chu, Doctor Hegin sut hilou. Pathen in eingansei jeh a compile kabol. Compiler kahi. Bible sun hi koi? Koi ham sei uvo. Koi ham Bible sun hi? Compile bol chu Lhagao Theng hi chu. Lhagao Theng chu hile Pakai Jesu, Pathen khat seh kiti jong hi, Trinity kiti hi, mun danga kicheh lou chilai a ama tah in hung kisei chen ta chu. Pathen loupi hen. Hijeh a chu Pathen in Lhagao vilna chiva hi 16 vei sei chu. Vannoi ka peh ka thu, ati chu, chilai hi na. Nga vei jeh in asei. Vannoi ka peh ka thu. Kahin simdoh ding ahi sopite ho. Hijeh a hi, chisun pa chun, adang jong asun thei in asei thei. Mihem sut ahilou chu, akhum khana um hilou pi chu. Hiche lekhabu ati khu Revelation aseina ahi. Hiche a ikilhep ngol ngol uva ahile Pathen hi natong theilou. Bible kalval a chat lou lou a ikoi a, ikilhep ngol u ta chu. Avangse eiho hi diu ahi. Sopite ho, eiho vang chu ti pou te. Pathen in ipi ti asei am. Vannoi ka peh ka thu jong khel pong ting, khel pong katin. Nangho kavil a, ka-o a, kahoupina thucheng jong khel ponge. Ajeh chu keima hatchungnung na Pathen u kahi. Kikhel tih neilou, itih a kikhel lou, tonsot a kikhel tih neilou, hatchungnung na Pathen u kahi. Nangho atahsan lou ho lah a taona manga, hiche hi Pathen a kon ahipoi, hepa. Hiche thil hi nangman sumit in lang, subei in, tia taona nei jong na um uve, chilai muna Pathen lhagao vilna le taona hi subei in lang, sumit in, natiu chu. Na, athuneipa hin na. Athuneipa hin atahsan lou ho sei ahi, atao hi. Hinlah keima nangmaho lunggel sutoh a, hitobanga sumit hoiya hung kahipoi, sumit hoiya hung kahipoi. Kangailutna a, kaloupina toh hiche ho chu sumolpho ding le kaloupina sulang ding joh a hung kahibouve. Ahin nangho vang hi mi hampha nahiuve, mi hampha hiuve, khut beng ute. Mi hampha hiuve sopite ho. Tahsan a kibulphu det a, hintui thingphung mun pha laiya keh ga phatah tobang nahiuve. Iti vangphat a i vangphat itam, i vangphat nau ken jong kahethem jou poi sopite ho, vangpha chu hi jeng u hi. Khonung le in het diu chu, i ga nailou chu me, muchi tu chu na. Hiche chu ahin, sopite ho, i vangphat nau dang khat chu ipi ham ati ahile. Lhagao thuphon tuni khon najah diu hi. Writer jong amin jong sei jong leng nahet ding u hin, akisei jingin, Bible a thuphon ho kalval thuphon um talou ding, a o a Pathen koima hou talou ding ahi. Khat pan ahin sei na hile, hoilai Bible a chu kisun ham, quote it. Sei ding het kit talou chu. Ken kasei in. Tu masang, tunai cha a, 16 July a Pathen lhagao vilna chu ipi ti tam, koi ham ahunga, vanmi lah a koi Pathen in hung kihoupiu vam. Sei u ging uvo, koi in hung kihoupiu ham o. Paul, Saint Paul. Lhagao a hunga, hung kihoupi tau chu ipi sei am. Mi vangphat nahiuve, na vangphat dau keihon jong kahet jou pouve. Akamchang tah a houpi kei bou kana hi in, kei bou sei in kaja in, tuni khon nangho mi jaja in naja thei uve, Pathen loupi hen. Ken theologian pa in test pa chu kadong tan. Paul khangtou ho khang kikhetna ipi um am. New Testament a Paul khangtou ho khang kikhetna ipi um am. Lhagao khang hi chu mem. New Testament khang hi chu mem. Jesu Christa vana akaltou jou a thilsoh hi chu mem. Paul koma o avil thei ahile tuni khoa chilai avil hi very much biblical ahi e. Pathen loupi hen. Paul avil a chu Jesu vangam van kaltou jou ta chu mem. Ngailutna khang. AD khang, lhagao khang a eiho toh thakhat chet. A o a kiphon chu ahithei mama ahi e. Ahithei lot lot a, i dem dem jeh un Paul ama tah in na vangpha uve, kei bana a o a hil nangho bou nahi nalai uve, praise the Lord. Kati ahile, ipi ahin sei tam. Ale chi khang a, seijui ho ahing khat beh um am, atile. Ahin ti tan ahile, ipi kiseina ham, kahe tapoi. Athi gam tauve. Lhagao khang ahi, khang kibang ahi. Sopite ho. Hitia hi demna ding nahol jouse chun ha dem dem uvin, keiho hi muchitu kahi uve. Avangpha kahi tauve, hung ha pan uvin. Thusim khat sei nge, astrologer kiti hi, koi ham astrologer, ipi tina ham astrologer kiti ho English pao a. Van langa ahsi ho le planets ho avet uva, leiset a thil lhung ding, thil kidang dang lhung ding ho ama sei jiu chu. Tukum le tsunami um ding, huipi gopi um ding, tui tam ding, tui lhom ding, ama sei jiu chu, chu astrologer kiti chu. Van langa miching athem ho na. Gam khat ahin, kaga gel ji le, keiho lang area toh kibang Sangaikot area hin tiu te. Hiche lang van lang them mi khat aumin, ama gache tan agamkai ho koma thil dang phat dang a thusei ho jong chu, thil chom chom asei ho chu dih soh kei jeh chun atahsan uvin. Agachen hitin asei tai. Ngai uvin, tukum hi go ju lou ding ahi. Lou lhou mi gam ahi, keiho lhang tabang, Sangaikot area lou lhou mi ngen. Tukum hi go ju lou ding ahi, hijeh chun lou lhou mi jousen lou lhou da tauvin. Nabol khel diu ahi, go ju lou ding ahi, muchi natu thei lou ding. Ati phat chun atahsan soh kei uvin, hol lhut loi achi uvin, gamleng loi achi uvin, thil chom chom abol uvin, lou abol tapouve. Hinla mi khat pa chun hitin asei e. Kei hi Pathen lou lhou mi dinga eikoi ahin, katoh ding chu eingansena chu lou lhou ding ahin, kakilhou ding lou, kalhou ding, go tui peh ding chu ama thu ahi. Aman atoh ding akitoh le thu akin, akitoh lou le ama akin. Tichun lei akikal in lou alhou tai. Aphat muchi tu phat don tan, vankot ahung kigo, ahung kihong in, go ha ju in ahung ji tan. Tui chu neng jel in adei bangin, lou akilhou tan, muchi akitu tan, ahung ga tan, kum lhung in changhao pen ahung hi tan. Agamsung uva haosa pen ahi tai, adei jaja bu chu akijoh ahi. Sopite ho, tuni khoa hi, ipi bol ihiu ham eiho loi hi. Amo toutou khom ihiu ham, amo tao khom, amo umchi khom khom ihiu ham. Ahipoi. Sopite ho, Pathen thupeh init ihiuve. Dih am? Pathen in hitin asei e, eiho chungchang hi. Tunin nangho dinga kahung hi achaina hipontin, kangailut nam mite vila kahung kitna ding, hettohsah Gabriel kahin sohpeh ding nahiuve. Ahin, kahin vil kahsen, nangho pontho tah in kamaicham tamei semkhom jing uvin lang, tom ngaitah pontho tah in pang jing uvin. Ajeh chu hiche namei sem u hi Michael vantil a dinga, atha a panga hichea kona chu nagal u najo peh ding u ahi e. Hijeh chun lunglhadai pouvin, pontho tah in pang jing uvin, ipang jing uve, khut beng ute, ibon uva dingin pang jing uvin. Pathen lhagao in eihung vil u chun, tunaicha chun nachung uva kalung alhai e, ati e, khut beng ute. Muntina itao jing nauvin, kum hija Pathen in eihung hou nauvin, akamcheng te, akamcheng tah in, nachung uva kalung lhai e tia kija khapoi, eiho bang ijauve. Aloupi e. Thupi nasah uva mo? Sopite ho, Pathen in eivil nau hi study bol chen in athupi cheh cheh jenge. Sopite ho, tuni chun kahin gel in ahile, Pathen in eilungset dan u hi akidang mong mong in. Jan hi jong chun sahlanga sopi ho toh taokhomna kanei uvin, Pathen in eihung vilna thu kasei in, kagel in ahile, aloupi dan kajan sut in, list kabol in, ka notebook page in jong adol jou poi. Sopite ho, gal inei uvin, tuni khoin kalunggel a hung kilang chu GMFDI hi ipi lom lom hi a, hibang sia hi miho iti thanop jeng u hitam ti hi kalunga ahung kilang in, i group ho kave in, message ho ka phone a jong tampi nahin thot uvin, nalunggel jat chom chom nahin thot uvin, napohnatna thu jong nahin thot uvin. Ken jong kagel in, kei vang katoh kaboi in, thil dang kaboipi poi, koin ijat sei jongle, evangelist nu seidan hile, ipi nasei ji tai evangelist nun, kapang padeh jong akhoh kha hi ati chu na. Kapang padeh jong akhoh kha hi ati chu na, ti a. Inge. Sopite ho, thudoh themkhat kahin nei diu ahi. Chuchun kalunggel a thil khat ahung in. Gal um jou a pat in, gal masang in GMFDI hi ken jong ipi kiseina kana het lou chu. A full form jong kana het lou. Gal um jou a kahin het pan ahi. Hijeh chun kalunga phrase, English pao a phrase, sentence hilou khat ahung in. All roads leads to Rome. Lun, all roads leads to Rome. Rome khopi chu ana thupi val val intin, amaho khanga chu khatvei ga ding ute, asai in na. Kan chai vah ding hi, sopite ho. Na ngaichim tauvam, ka ngah ding tam, ga kihe uvo. Chulai a i dinai le Pathen loupina i sei kah a hi, i thusei ding jong ana kilhung ji lou hi. Ga kihe le leu te na. All roads lead to Rome kiti hi. Lekha sim jousen i jao i het u thil ahi. Ipi jeh ham itile Rome kiti chu khang a chu ana thupi behseh a. Business bol jouse jong chu Rome a che u ngai, thil jouse chu Rome toh kijop mat ahi e vannoi hi. Hijeh chun kalunga hung kilang chu ipi ham itile, all talks leads to GMFDI. Kuki Zo Society a. Khut beng uvo. All debates lead to GMFDI. All WhatsApp group leads to GMFDI. Dia mo? Hitabang mun thupi a na hung hi. Pangal ho, hahsa tah a Mecca gajot sang uva thupi jo hi. Rome gache sanga thupi jo hi. Ajeh chu, Hatchungnung Pathen vilna. Vantil te chenna mun ahi. Hiche jeh a hiche thu hi kisei mang pon, group jouse a kum 3 sungin sei uvin, topic dang isei ahile, akihou uva ahile, minute 30 jong akihou doh ji pouvin. GMFDI thu sei uva le, ni ni jong asei le, sei chai jou pouvin. Akhongai uvin, hapta kit le kithah pat kit ji uvin. Tuni chan gei na hin sei uvin, akhop ta pouvin, YouTube langa hung uvin, sei thei jouse, asei jeng uvin. I gel kalval u ina thupi lheh jeng uvin, i min thao lheh jeng tauve. Hijeh chun, all talks leads to GMFDI ahitai. Pathen loupi hen. Suhbit ding abot chan uvin ahat cheh cheh in mi atam cheh cheh in agil cheh cheh jengin, atheng cheh cheh jengin, achil cheh cheh jengin. Thudoh kinei ute. Meitei gal um ding hi, hoilai muna, lhangphong tah a kiphong am? Iti nia kiphong am? 16 April 2023. 26 April in, ana kitahsan lou jeh in ahat joh pa hung tan, amin jong ihaimil tauve eihon. Koi tam sei vo ken kahe tapoi. Sei jong sei hih uvo kahe tapoi. Na, het jong nop jong umpoi, eiho ding aneo behseh. Akichai ding jong, ahung kiphongdoh kit tai, iti nia kiphongdoh am? Hepu? 2024. Gal kajo peh tauve ti hi January 30, 2025. Siva thu hita, oh, chu chu sei pou te kati chu, topic neo vale ho sei dinga. Kahaimil tai kati le nan remind kho kho in hepu. Mi hon ko bro, ko bro, tin ken neh thei kahi sai tai, thupi talou chu. Na, kihai ta chu among lang jong. Ken kasei chu, Meitei gal hi kichai ding thu kasei hepu. Khat, 30 January 2025 nia, na gal u kajo peh tai ti le hepu kipah behseh a, gal akichai tai kiti doh. Mi jousen top nopna nei u, ahivanga kum 1 sung mong mong Meitei ten hung kap talou. Kichai tah ba, hi thotho a koiman pachatna pe deh lou. Top nopna nei hon jong sorry jong ati deh lou, na le. Pathen gal kajo peh tai tiu le, Meitei te chun khatvei chan tuni chan gei hung kap kha lou chu me. Chulai muna kiphongdoh hi. Pathen loupi hen. Pathen loupi hen. Ahung kichai tan, ilou chal cheh cheh uvin, Pathen lalnan thu hin bol tauvin, thusoh hin bol soso tauvin le Pathen in kisuh lunghang kit tauvin. 13 September 2025 dehset jong chu, martyrs ho chu idonse tapouvin, eiho ding ima gel lou pen pa nasatah in iboipi uvin September 13 ni nahung in akiche tan ima thu jong iseipeh pouvin, goha juina juin, martyrs ho alhase uvin, amitlhi u go juina hung ju tai. September date 3 nia chu ipi hung am, Pathen lhagao khat ahin sol kit tan. Chulai muna keiho thuguh tampi eiseipeh uvin, nanghon sei leu chun natahsan lou diu ahi, keima tah in seiing kate, phalna neipeh uvin tia permission athum chun, ahoi pu. Kakihouvin iphal diu ham, phal lou diu ham. Pathen in ijakai amangcha thei. Psalm number 24. Vannoi le sunga um jouse Pathen a ahi. Lhagao gilou ho jong Pathen a ahi, amangcha thei e. Sopite ho, Job bung 1, bung 2 na jong vel ni jen Satan agache e, permission agakilah e. Samuel a jong, Saul koma Pathen a kon lhagao gilou chun Saul agabulu tai, Pathen a kon ahi, anop nop amanchah thei, amaisoh kei hi. Hijeh chun lhagao khat chu hin sol tan, vantil gilou sol tan, September 3 ni chun. Hiche hi kathu jah a kona thil ahin kalunggel ahin. Thil thum naseipeh uvinge, akhatna hi, Nagate toh nung kidou teitei diu ahi tin lhangphong in chiva hin ahung seitan, Hepu toh, Hoipu German toh kei jong, Hoipu Jangneo toh, nangho cheng najao teitei ding ahi tiuvin, anunga katouvin, aphongin video a viral e. Na, ihe soh kei uvin. Aphat vang kasei thei poi, chuvang napel thei lou diu ahi. Nangho sung kah jong boi thei ding aum in, chuvang hi taona naman jing uva ahile vang, chuvang hi napel thei u ahi ati chu. Sopite ho, December, January in bol thei jouse press release in bol tauvin, gal akipan tai. February 7 in Pathen nitah chun jukham ho jal le jeh in, jal in ti bou ti jeh in, thil chu hung tai. Na, igenthei soh tauvin, thuguh tampi sei tauvin, tunia ihahsatna jouse hung thuguh seiyuvin, themkhat hung kilikdohsah chu, na eu jong nahin duchat leu diu vang nahung genthei diu ahi ti thuchang jong chu ana pot kha in, chulai a seilou beh khat ana kilikdoh kha chu in, chulou beh jong thuguh tampi um nalai in, thil hung hoi, keiho, aja ho dinga chu surprising hilou beh ahi. Achal ding ho isei peh un. Thutah isei a, thupha isei jongle ngainom lou ahile, thuphalou chu asei ji umlou ahi, ti chu nahet u ngai ahi. Ikipalna thei diu thil ahi na. Hijongle, hoilai muna, Naga gal hung kipat ding chu kisei am, September 3 chulai muna kisei in, June 8, 2026 tukum chun, gal chu aum chu ahitai. Tua jong gal ineh jing u chu. Gal aumpoi koiman ti theilou chu, Naga gal chu chalha jing ahi. Chuna hin akichai ding jong eisei peh kit tau tu chu chung gal hi. Nahet uva ipi sei am? Koi ham he, tu chung gal kichai ding dan hi, koi um am, hoiya kiphong am? Chulai muna kiphong hi, June 8, 2026 tukum a. Nam khat athim jongle, nam khat nadou diu, kahin tildoh thei. Ahi chu aguilhunna hi. Keima lanna jeng bou thu ahin, hiche galgin nathisan u atan phat in, keima douna le ga, keima lanna jeng a bou thu nahin so tauve, ijon kasei tai. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uve, ahin suthip ponge, hiche ati hi tua Naga gal asei hi. Ajeh chu hiche hi athip le keima angaina banga neidou uva, o a keima neideh kit diu, keiman kamu e, Pathen ijakai het chu, ei digest u chu mem. Hiche jeh chun thilonga dilsua kaheng nahin bel tokah seuvin, hiche thil hi ladoh taponge. Present indefinite tense, English pao a. Ladoh taponge. Kanga nahung dilsu uva, kavil nahin hetchen uva, nanam ding uva katohgon, napom tokah seuva, nagenthei diu ahi, Naga gal hi kalahdoh lou ding ahi, akoipan kalahdoh lou ding atile, kalahdoh lou ding ahi jeng. 2023 a chu seitah chu, hiche gal hi kakouna o ahi bouve. Keiman kalahdoh lou le kiladoh ponte, ati chu mem. January 30, 2025 a, gal kajo peh tauve, tile, Meitei gal chu athip jeng hi. Sopite ho, Pathen pan, Naga gal kichai ding jong chulai phondoh peh tau chu. Inotthap nalai diu ham, idemdem nalai diu ham, itottot nalai diu ham. Ahile hesoh genthei kibe maimai hiuve. Tote, sopite ho, kakipah e. Akichai ding eiphondoh peh tauve. Thudoh nadong kit uvinge, vannoi thusima, thilha lengte, milim houte, Pathen hat tahtah ho chu El Caleb in akikan e kiti na najah kha uvam? Hoilai muna El Caleb a kikan a, kap pumpuma, kicha pumpuma, peng loiloi a kiphonna vannoi thusima um kha am? Aum kha poi, hoilai a um am? GI, BMFDI muna, chulai a jong mipi mu dingin aum uvin, ajah acha uvin, anop adau in Michael Vantilin ahen chomin akiphonsah uve. Sopite ho, lhagao gilou khanga aum laiya mi manchah pa, Lhagao gilou hon amanchah jou a, apot teng le alel thei tama, alel thei tama, tahsa in alel e, hijongle thisan vat khat jong mang lou ding ahi, ati jiu chu, ima vat khat jong bei lou pi chu. Chi namu maimai uva jong akikhetna nahet jeng thei u ahi e. Peng loi loi a, da sasa mi khat, under threat, gal hinga kimang a, kisugenthei a, interrogation kibol khu hi jeng hi chu chilai a thil um chu na. Tulai Pathen lhagao vilna hung jou teng le keima che tange ti jongle itao kah uva, ami manpa halset lip thet a thou ji ta chu la. Masanga chu tilou chu me male la lel thei. Chi maimai namu jongle kikhetna nahet diu chu. Sopite ho, akidang e. Paul, Acts bung 9, chang 3 a pat chang 8 kikah a, Paul a-o a houpi pan. New Testament jousea a-o in midang ahoupi e ti akisei tapon. Tu khang gei kum 2000 nung jeng in jong, hiche thu aum kha tapon. Mun khat bouseh a, Pathen in akamcheng tah a-o a, avil na mun khat aum e. Hiche mun chu ipi ham? GMFDI mun ahi, S Khomunnom chilai ahi e, chilai kadinna mun ahi e, thil kidang ahi e, sopite ho. Vannoiya tu dinmun a hi, hoilai mun hi, thilha ten akichat pen am? Chilai mun ahi, thilha ten akichat pen, khut beng uvin. Kei sei ahipoi, amon akisei u ahi e. Pathen lhagao vilna hung ding phat teng jongle, asa jeng in tui noi jong ka um thei pouve tiu chu mem. Kahe jiu ve ti e. Tunaisa chun, cherub vantil vilna um in, khut kitoh tu uvin lang, Pathen la sakhom uvin ati uvin, kala sah diu ahi lhenpi uvin, kasah u lai le. Vannoi pumpi na hot ling uve, ati. Pathen loupi hen. Vannoi thusim a Beelzebub in amihina le athilbol ho akiphonna um in ati, kihe kha am? Akihe kha poi, April tarik 8, 2024 in chilai mun a. Ima jouse, anatoh jouse jong hung sei in, Instagram, Facebook ho amanchah a khangdong ho suhset dan jong asei in, drugs amanchah a lhagao mangthai tampi akilah dan jong asei e. Sopite ho, hitabang thusim mun dang a kija kha poi. Chuteng le, vannoi thusim a, nam khat jat khat mun khat a, nitin in atao khom in, ni 1000 val atao khom e kiti na um kha am? Tanglou a, niseh a taokhomna kiti hi, ni tampi taokhomna Bible a kisun am? Akisun e. Bible toh kitoh e, hoilai ham? Acts, Solchahte bung 1, chang 4 le chang 5 na. Ni 50 sung, mun khat a umkhom a, Lhagao Theng ngah dinga thupeh ihiuve. Sopite ho, mo toto a kimo houlim lim a, politics thu asei u hilou pi chu mem. Pathen avahchoi khom u ahi. Iti nahet uvam, Pakai Jesun jong asolchah ho toh, Pakai an jong asokhom un jong Pathen vahchoi la asauve. Mo toto pouve, amahon Pathen la nei mama uve mo khang a jong. Eihon isei u Bible vang aum naipoi. Mo toto hipouve, ni 50 chu umkhom uva, Pathen avahchoi uva, ni 50 alhin tah a chu, Pathen in mun khat a umkhom uvin, Lhagao Theng achung uva hung chu e ti chu. Eiho vang, ni ijat itaokhom u tam, oi Pu Thanglal, ni ijat tam tuni hi? 1061, khut beng ute. Vannoi thusim a um kha ham hiche hi? Mihem in ajo thei thil ham? Bible toh kitoh am, kitoh hih am? Akitoh e, hoilai a kisun am? Acts 1:45 chu group khat a taokhom nau hin, First Thessalonians bung 5 chang 17 na khu, "Pray without ceasing." Tan tina louvin taovin ati chu. Hiche chu ipi asei nau ham? Imut pet a jong tao ding, bu neh pet a jong tao ding ati hi ham? Aphat bituh chet chet a niseh a taopa khu aseina ahi e. Routine nei a, discipline nei tah a tao kiti pa hi tan ti neilou atina ahi. Hijeh a chu eihon pung 11 a pat pung 1 tokah niseh a itao hi. Hiche taona i phat i timing u jong, ni 1000 i hung taokhom nung uva jong, iti kitao a, iti phat phat a kitao ham ti jong helou khat in anom nom asei jeng chu na. Mihem hina chu thoh hah tho hi chu mem. Ahivanga koi na manchah ham ti chu heleu chun na. Khoh nai sai lou hi chu mem. Na. Thil ni bou me, Christian hinkhoa, mi pengthah ham, pengthah lou ham ti i hetchen ahile boina ding umpoi. Mi pengthah lou, akikah umlou, pengthah jong hi, pengthah lou jong hi, akikah um thei lou hi. Pathen a nahi lou le, anytime, Satan in namanchah thei hi jeng e sopite ho. Satan, Pathen cha nahi jing lai a jong nachih thei lou ahile, Satan in chance alah thei nalai hi. Hijeh a hi, Paul in, First Corinthians bung 9, Corinth bung 1 chang 27 na hi. Keima tah jong katahsa kachum kachum in discipline kabol goi a. Ajeh chu keiman Pathen thu kalhangsap jing lai jong keima tah in jong kachan thei hi jong kakihet e ti chu mem. Pastor kahi kum 20, 30, Pathen thu kahin sei tai evangelist kahi tiang kimoh le sah thei hilou dan Paul a kona het thei chu na. Kaki discipline angai a chuti lou le. Huhhingna thu ken kasei tah ba kei jong huhhing kachan lou thei hi akiti chu mem. Hijeh a chu sopite ho chinggeu a i um u ngai e, kitilkhou jing u ngai e. Chuteng le, vannoi thusim a hin kum 2000, Jesu Christa iti kum a peng ham hin sei uvo. Iti a peng ham. Iti kum a peng ham. Jesu Christa iti kum a peng ham. Sorry. 4th BC. Na. 4th BC. Diam? 4th BC. 4th BC a peng ahin. Iti nikho chet a peng hi kum 2000 val. Iti khol a khol vang va het lou chu mem. Ahet lou jeh uva 25 December chu hin man hin man u le ahi tah ba hi sau. Jou jong i sei a, i sei sei a, i le tah kigel doh tabang a ho na. Pakai Jesu chu athupi behseh jeh a, birthday manna dinga hi, athusim asao in constant, chom chom ho na, sei dau te. Hijongle mi jousen kinelna bei a i het u chu, Jesu Christa chu 25 ni a peng ahipoi. Chi hi. Uniformity, vannoi a nikho kihelou, mankhomna dinga kilheng nikho ahi e. Ti chu i hesoh kei uvin kinelna bei ahi e. Koi ham, 25 ni a peng teitei kiti chu. Asei ahile jou sei hi jeng hi chu. Koiman asei lou pi chu. Tulai hin, tampi hon date of birth ni nei uvin tu khangin. I khantou toh kilhon in, academic date of birth, original date of birth, i nei uvin, na. South Korea ho khun, kidang asah khat chu ipi ham. Mi seina kei sei son hilou hi, ahilou langin la hi uvo, mi kademna hipon. South Korea a theology ga sim eimi ho khu, March ngen a peng u chu. Kidang asa behseh uvin iti, nangho, chilanga, Manipur a Bible, a kona Bible jil dinga hung ho sese hi, March ngen a na hiti penpen jing u ham ati chu mem. Ipi kisei nam nahet uvam? A date of birth u akisut chapang uva, March ngen a peng doh u. Ne thima pu? March ngen a pen jeh uva chu, pastor theology ga sim ho tampi ho khu March ngen a pen jeh uva khu, chilanga, a theological college a admin ho loi chun, iti nangho hi March ngen a na pen thei u ham atiu chu. Alungdong lheh jeng uve. 1st March atamjo in alai te he pun. Kei sang na he gile. Hijeh a chu, amaho bouseh chun iti nia pen original date of birth ahet u chu. Academic chu mi jousen kihe na. MBBS kajil lai uva jong, academic date of birth, birthday kimang ho hi, agenthei uve, ahahsa uve. A date of birth lou nia, gift ga kipia, happy birthday ga kiti vang chu, donbut jeh umlou chu. Official record a la birthday hi kit. SBI hon jong happy birthday ati kit u. Na, LIC a join na hon jong, a birthday hi jeh a chu, happy birthday sir, sir ati u vang a la, ama bouseh na birthday hilou het, kiphalam hen hun a, okay, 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 ti jin. Ahivang a ama bouseh chun a date of birthday kihet chu. Atahsan ho koma seidoh ji hi chu na. Hijeh chun vannoi pumpi thusim a Christmas ijat vei kibol vangin, anikho chet a kimang ana um khapoi. Hejong ana kihepoi. Mun khat bouseh a ana kiphongdoh e. Apengpang mama chun akisei tah jeh chun akichehsel in, akisei bangbang in akisun in, Hijeh chun birthday lom mi hijeh chun atahsan ahethem hon alom ding ana kigo uvin ahile, ama tah chu hung kit in December 5 nia kapen ahi tin 4 nia kigo chun 4 ni na hung vil tai. December 4, 2025 in ahung vil in, na thil man got u hi, na lungthim u kave in. Kapenna nikho, mihem man a man got nahi pouvin, na lunggil uva kona kipana kona na man diu ahi jeh chun kaphatsah peh e hung ti e. Praise the Lord. Hiti chun, March a ding, Christmas amasapen dingin thupi tah in Jesu Christa apen nikho chet, ama sei bang chet. Aphat jong hung kisei kit nalai, jingkah lang nidan pung 3 le keh a peng ahi thu jong kisei chu kitoh chet in ana kimang in. December 5 December pung 3 le, jingkah pung 3 le keh 5 na chun December nisim 4 pung 6 a konin program akisem in hiche lai mun a. Mi adimset jeng in lampi jong mi adimset in, nilhah pung 6 a kon chun, jingkah lang pung 4 chan keng alou hel in vahchoina le tilkhouna thu le taokhomna in ana kimang chan. Vannoi a thil um khalou ahi e. Vannoi a Jesu Christa pen nikho dihchet a ana kimangcha na mun chu GMFDI ahi e. Sopite ho, cheva nahung hi, nakiletsah thei hi lhagao a. Na, Pathen loupina ahi e. Chuna chun, Motbung a kon jong mi ahung in, kaloite tahsan ho, khat jong ahung in, he u asunga hin, mi adim behseh jeng in, chulai nilhah kikhom chu hisap dan a mi 2000 lang kihi ding ahi e. Polanga kading in, touna kachang pon, polanga kading in, kidang kasah khat chu, koimacha beri chep aum pon, khaini mom jong aum poi. Motbung a kon ahi, pasal pa hi. Akingolsah jong aum poi, akidang behseh e iti chu mem. Hitabang program kisei khalou thil ahi. Na, Pathen lhagao mapuina tina hi jeng e. Sopite ho, vannoi leiset tu khang in, numei jat peng in hijongle, numei khat hi athupi dehset in. Athusei, akampau potdoh jouse jong mihon aboipi uvin. Ane soi jongle aboipi uvin. Vanthah asil jongle aboipi uvin. A-o san jep jongle aboipi uvin. Athusei jouse avel vel a ngai uvin. Phat chesa ho chan gei in ave uvin. Lim jat chom chom in asem uvin, video chom chom in asem uvin. Vannoi a hitabanga kiboipi numei tu pet a hi kahe nai hi. Hiche lai mun chu mun dang ahipoi, min tampi jong happi uvin, min tah aneilou abangin, min ahao lheh jengin athah athah hung soi. Koi ham nahet uvam, amin hin sei uvo. Evangelist Chinkholam ahi. Khut beh piu te. Van gam a san ding khu athupi dan na. Thupi mong mong ahi e. Min ijat sei jongle, Alpha le Omega, hatchungnung na Pathen u ati. Hatchungnung Pathen jong ati lou. Hatchungnung na Pathen u. Ka lhachan u. Ka lungtoh ka lhachan u ati chu. Ken vang Pathen lungdei lhachan u tia ka min vo ji chu. Ama ka kou teng le na. YouTube dunga min jat chom chom na seipeh uvin. Ken vang Pathen lungdei lhachan u kati ahi e. Ama tabanga min that ding jong ka nop ahi. Ahivangin athu vang ka ngapcha poi. Nikhat achate bu nehna ka gachen, bu ka ganeh khompi go in kolbu ka kichoi in. Ka gachen hile bu neh phat hita in, nilhah in. Atoh a hung kithol loi. Slipper in kiboh a khut a hitia hung bohkhup a hung loi. Lampi hin kihol thu a mol toh hung vahlut loi um in bu ka neh khom u vang chun a. Ahah thou e, ana ngong loi. Vangpha ka kisah dan. Iti amaho dinga sum ka it ding ham kati chu. Ka lungset dan u chu na. A inkoten jong avet lel lou, adonse talou. Chulai a ngailutna neitah a ana vet uva. Mitcho elbai, khoja phalou ho toh kihou houna lama, hoilah a chu koi chu kamdam jou ding ham. Eibon, mi smart ngen ngen toh kivop a, I lunghan koma tama tam hi chu mem. O nemna di chi chi hilou pi chu khatvei gache leu chun na. Tuni khoa hi min som chom min sa a dem jing ho jong khatvei an nehna mong khu gavil leu chun nakisih diu ahi, nathusei jousen jong nanung lah adoh diu ahi bouve. Hiche kum tampi ahin bol a, ngailutna neitah a ahin bol a, Pathen in alunglhaina, alungthim atohkhah jeh a, chulai mun hi Pathen ahin lhen a, eiho jousen i phatchompiu chu mem. Sum in achoh jou hoilou thil. Amaho, Evangelist pu le ajipa le a insung mite ho panlahna jal a, i nampiun vangphatna i chan u hi, sopite ho. Koitabang hiche dem cheng cheng vang, ken vang ka mihem hina in vang, na khanggui vang chu phabehseh dinga ka gel lou ahi. Ajeh chu kei mun a um kahin kahe chen e. Koiman eikou ahipoi, aman eikou ahipoi. Ka sunga cheng Pathen Lhagao chun chulai mun hi gache nei tia kache ahi. Ka nam ka ngailut jeh chun ka taovin Pathen ka lunggil a chulai a hi eisol a, ka kiphotchet a. Amahon um in, um hih in, chen cheu nati jong ahipoi. Ka lunggil a eithuhil pa seisei chu ka bol ahi bouve. Nahon hechen lou a gal a kona nanop nop nasei den u chu Pathen lunglham hilou ahi sopite ho. Ka nam miten tuni kho ihet u ngai e. Mun jousea building inei tapouve. Sopite ho. Ipi nati mong le pasal kahi nati uva, hitia hi mipi hin naboipi piu ham, ka lung nadong uve. I future di um talou pi chu mem. Tuni kho in. Veuvin, sangkhol chi kha a jing ahi, kivet uvin. Ken ka suhmil lou chu, eihon isuhmil lou piu chu na, ve tang uvin chi lim ho hi. Anukhah pen a hi koi ham, chi va thi hi. Milham thi a thi jeng chu mem. Ex-minister pa jong chu electric shock abolsah uva, mola jep uva, thi mola kijep ahi. A driver pa, sunchang lai tah a pet pet a jep diu va. Ama jong athi tai tia dalhah uva. Pathen in message, eimite, ikigel lou nauva, apeh nom jeh a ahinsah ham ham a. Genthei tah hin chu Pathen jong amisem khat hitia hi, melse tah sotpi hin jong chu itia thoh jou ding ham. Eihon la message i delete mong mong pouvin, ama pao thopi ajat chanpi hon jong a message amu chen deh pouvin, milham thi in ithisah tauve. Khatvei in kasei tai sopite ho. Vel sei pong kate ana e. Tuni khoa, chilai muna, Pathen tailou building neilou, nam miten, ichena jouse uva Nagaland a jong, Assam a jong akipan kit tai. Kuki Zo kiti hi mi jouse vetdai chan u ahi. Eiho mona jong ahipoi. Chuti jeng ahi. Chujing lai ahi, chilai hin janlhah in jong, sahlangte toh Pathen koukhomna thudoh khat kanei in, Meitei gal chu ipi jeh a um ham, ajeh nahet uvam kati ahile alu pei uve khatcha nahet lou chu mem. Chilai tahsan mi khat ana um in tin aman asei chu. Pathen kouna o ahi ti chu, mi chu jat lah chu khat in jong ahe lou chu. Pathen ngailutna sangpen akouna o hi jeh a chi jouse lhung ahi e. Chi gal hi ipi jeh ham pastor ho gadong uvo, polanga um ho. Coat suit kisil a, necktie kibu a, Reverend Doctor kahi ti ho jong chu gadong uvin. Meitei gal chu ipi jeh a um a, Meitei gal chu ipi jeh a thip a, Naga gal hi hung kipan kit a, ipi jeh a thip thei lou ham, dong uvin, koi ham answer pe thei ding. Koima umpoi. Pathen amatah in chilai muna eiseipeh uvin, asei bangin achalha jingin, chilai mun idou uva, kanam pumpin GMFDI kiti hi vang chu amin ajah dau le, akhoh poi, athupi poi, koiman eikou uva chiva hung hipoi, koi kou jeh a nahung ham tunia hi? Koi kou jeh a nahung uvam mi jaja hi? Koiman eikou lou piu chu na. Chilai hung hing pa hi, kinepnau, ikinepnau Pathen in eikounau, ilunggil uva, huhhing ichannau, eihuhhing pau ahi ti kihet jeh uva hung hi chu. Inam khankho diu jong chilai a um e ti het jeh uva nam ngailutna jal a ihung u chu na le. Hiche chu, idem jing lai uva iboi diu ahi. Sopite ho, July 17 nia chu ipi soh am? Nagaland kihot ding hi chu. Nahet uvam? Nagaland a ipi thil soh am? Rally thupi tah Medziphema a um a, Angami, Naga, amaho lah a dinga nam lenpen ho loi chun, Maova village kiti hi, Maova masanga chu Molvom ana boi a, boina di ahin sem asem uva, Maova ahung chu a, phaje sa uva, chuchu a issue sanga len jo a, nam issue a hin semdoh uva, igam u vetlelna jeh, chomlam tah asei a. Imona lou lou uva ihe uva, imona chan u jong um a chu. Ilou chalnau jong um a, ipao khelnau, icha khelnau jong um a. Ahivanga thil soh jouse chu ipi jeh a soh ham? July 17, hapta khat chi bep a chu Medziphema a rally ana um a. Chennai a thusei ho chu abon a ka ngaisoh kei hi. Naga lamkai hon athusei jouseu chu mit haha na ngam hipoi eiho nau chu. Chi da da um, lung neo neo um hi, kihol le lom lheh jeng. Sun chun lamkai jousen thu asei uvin, chilanga thoh ho jong isopi u hiuvin, ei kibol gim u hi. Hiche jat mi ho hin, eiho hi eisei nau hin, gam eilahpeh got, eisugenthei got tia chu ama don don asei uva. Igam uva hi, galjam a hung uva, eihon mun in apeh u le hung tam cheh cheh uva, tua hi eiho eisa le sat got hitai. Tu hi abolchah phat ahi tia kiti lou chu. Bolchah taute, pangkhom ute tia kiti lou ahi. Ajan in achim pouvin nilhah in, mi gup thi ho loi chu candlelight vigil ti organize abol kit in ajat chanpi ho, amaho sunga jong amaho jat ho amin pha dang kati. Dimapur a abol uvin candlelight vigil eiho bol ji tabang khun. Chua thu kisei ho jouse jong khu apehtai na koma kichi le mol kine ve ta. Kitil dan chu dih talou pi chu. Suhchat vai bolchah di hi jeng hi bou chu. Pankhom di jeng, akhut atun u peng ja ja jeng u chu, eiho dan dan chu kidang ahi. Ka vetsoh kei chu ka timul tho jeng ahin na, lungneo min. Nagaland a imi ho dinmun ka gel a hile ka mu tijat pi lungdon um lhai jeng, amaho jong lungdong mong mong hi ve. Chuchu ipi ti tam sopite ho. Hichu July 17 hi in, July 18 in go nasatah in hung ju tai. Na, asunga hi tohgon tampi anei u chu, thuguh ka het chu o, hoilai lai, budhuai pipi bol di ham jong thuguh neo khat ka het chu men. Seipong katin na, atohgon di plan asem sau hi chu. July 18 jan a chu go ha ju ahung ju chu men. 18 a pat a, July 24 chan. Go ha ju ahung ju a ipi ti ham, nahet uvam, news nasim ji uvam? Na, amaho Eastern Nagaland District li, Mon, Mokokchung, Tuensang, Zunheboto. Chua hi Mon chim a lampi kai lha ja ja jeng. Amol a jong khat deh cheh chu amol a hi tia lon a lon lha tho jeng hi chu. Kidang ahi. Lampi jouse se jeng, tui chuphat le akho jong alhoh lha jeng ahi. Tu chan a hi, tu jingkah chan a hi mi 11. Mi 10. Mi 10 thi a, mi ni long kihol mo nalai. Jan hi chun along akimudoh jouse chu khatvei vui na vui khom uvin mass burial anei uvin. Mass funeral. Ni vang akimu nai pon, jan hi jong KSO Nagaland hon 1,50,000 dongdoh uvin aga pe uve. Latest news ahi. Sopite ho, ipi nageldoh uvam, Nagaland a jong, Pathen vil na tahsan hethem, lunggel thei tampi aume, kei toh kakikhut jop jing uve, kakithujah jing uvin, anam mipite lou chal dan eiseipeh jing uvin, apon alheh jing uvin, neitaopeh uvin, neitaopeh uvin tiuvin, hiche hi, thilsoh ho hi, chulai muna, dilsu a, nangho, atao ho jal a, keiho panpina Pathen in, hui le go amanchah ahi ahin tiuve, Pathen loupi hen. Neitaopeh jom jing uvin, ati ahi e. Pathen in chulai a thuguh ahin seina chu ipi ham tia ahile sopite ho nahet nom maithei u ahi e. Genthei vang hiche gal ho hi, na Pathen in nakounau ahin, nahetthem tokah uva, nagenthei dingu, nahahsa dingu, napom tokah uva Pathen in nana mon tunpeh thotho ding achaina. Ahivangin, nagenthei dingu, napom vah uleh tu Naga gal jeng jong hi, napel thei mama u thil ahi ti chu. Lou chal hih un lang, Meitei gal chun, na Pathen in navil nau hi hethem leu chun, hiche Naga gal jong umlou ding ahi. Tua hi nalou chal laise uva, na-eh nadu chan gei uva, kel jong hung lha nalai ding ahi ti hi. Hijongle, namolpho sah lou ding Pathen pan. Achaina le, achaina man asem thotho ding ti hi. Nangho favor a Pathen achaina in sem ding ahi ti. Pathen loupi hen. Pathen hin hitin asei e. Hijeh a chu namdang, nam len tahtah, nangho sumang dingin hung kipan phut jongle, lungling lau tahih uvin, Pathen loupi hen, sopite ho. Ajeh chu veuvin, go le dai jong nangho lamin apang tan. Thing le go ka thilsoh sem jouse jong ka nam lhen ka chate langa dingin apang tan ahi. Pathen loupi hen. Hijeh a chu ka thilsem jousen keiman ka ngaikhoh chu angaikhoh uva. Veuvin, tun, na galmiteu go le dai ajuh le, lungling lau le kichat tijatnan adim uvin, ahinlah veuvin, nangho hiche lai gamsunga muchi chivo a kona gaso ding neh le chah ijakai kinepna joh in nahing jo tauve. Ajeh chu go le dai in jong ka khohsah nam mite jong akhohsah tan, thilsem jousen jong nangho namel het tauve. Thilsem jouse le ka van mite ho jousen jong nahet thei tauva. Ahile, nam jouse nangho dou dinga kipatdoh aum khah le nangho langa pang ding nam lentah chu um theilou dinga nagel u ham? Pathen loupi hen. Hiche hi July 2024 a sei ahi. Ipi ti ham hiche kum a chu, sopite ho, phaisung, gelpi, May 5 nia gelpi na dena, May 28 nia tui na chupa, nikhat maimai go juh le phaisung jouse hapta ni tui kidil a kang theilou chu me. Sopite ho, Pathen in proof a sei hi. Hiche lai chun video clip khat veleu chun, go hung juh popo le Meitei pa khat YouTube a bol, na kipat kit hitam ati chu. Kicha behseh a, go na kipat kit hitam ati a, video lahna khat jong chu um ahi e. Na galmite dinga kichatna hin nangho dinga hinna muchi tuna in namang tauve. Thingna louna, thilsem jouse jong eiho langa pang hitai sopite ho. Sopite ho, miho kigotna chu naphalou ahi bouve. Tuhin Nagaland a thil dang asei thei tapouvin, fund drive abol uvin, a in le lou kisukha, kisuse. In mong mong hi, in kho hi 135. Tuchung devastation in asuboi hi. Akholhanga kithol lha loi, alei chim loi. Highway tampi. Hitia chu abong bonga bong lha jeng ahi. Hiche hin semphatna dinga chu phat lut ding totna hilou. Nam neocha khat chilai muna ho khu noise tah a houva, suhchimit a delmang ding hi akithulhuh nau chu. Akilungto dan dan u chu lamkaite tini kho chun. Ima jouse kei koma umin, eiho group hoa thot le ding chu kanop lou hi. Neocha khat kathot jongle, tot nop nai nei u chu mem. Thil bai hilou pi chu mem. Eiho ithuguh seipeh thei jong hilou, ilunggel jong iman lou, thutah seina thei jong hilou. Ipi u ham kahet lou chu mem. Eiho hi koi toh ikitekha u ham kagel kagel ahile. Khongbai toh ikilou chu hepu. Khongbai toh ikilou chu me, imi hi. Maban khankho ding gel lou. Simi toh kilou hi mi ijat um diu ham kahet lou. Kei kajao di ba ha. Simi hina hin hi. Ihin diu dol chu mem. Imaban khankho ding gel ding, kum kit a ipi neh ding, ichaten ipi neh ding khol ngai hi chu mem. Khongbai chun hiche chu khol lou, lam lam jeng. Go ju di ta, van ging hita, lam nalai. Simi pa hung a, o, mun sang a kilhoh doh hite, jam tate, tile, kei kalam ding. Ima ti, kati naipoi, ima kati naipoi, go ju naipoi tia lam. Hinna di go lou, go ju phat a jam thei talou, akosunga thi de, thi de. Simi vang chu na. Ihet soh kei uvin, simi ho, hon hon a mun sang lang a hin del vale, tu chung vang. Tui let ning het kiti thei chu. Na, kei lou lho dan jong kahet hi. Jia hi, eimite khongbai tabanga ngol hin hin itoi mong u isei u. Jing le thai a ipi hung ding kithi gam di hita, tuni khoi nui nui thei nalai u. Vangphatna khat jong vang hi chu na. Hichea genthei ihesoh lai jong ihaimil tau, inop nop isei u. Igenthei hesoh lai kei hichea hi May 7 a kona kahung hi na, Langching kihal a, Thingkangphai kihal a, galjam ho chu hoiya hung lheilut uvam, chilai a taona kimansah ijat um am. Gal kon ding ho, chilai a taona kimansah hung kondoh ijat um am. Agenthei hesoh in, lungnopna anei ho chu nahaimil u hitam, chilai mun hi dem atia nadem u hi. Tampi hon lungnopna, lungkingapna nei u hi e, ken kamu e. Tuni khoi nop nop isei den u hi. Khongbai toh ikilou ve kati nai hi. Sopite ho, achaina dingin, Pakai Jesun hitin asei e, keima hung vah ding kahitai. Iti nia sei am. Tu chunga jong chu sei ta chu na, June 8 a jong asei, Pakai hung vah ding kahitai. Nathoh nau sot taponte. Exodus a kanam mite kapui tobang kapui nahiuve, thuguh eiseipeh uve. Video a kirecord lou, pasal sese kou khom uva, lamkai sese kou khom uva, hichea thuguh sei chu nahet uvam? Thudoh eidoh u chu. Exodus a Israel te kapuidohna thusim nahet uvam, ati ahile kei hichea kadin ahin kakoma tenin. Henge hepa kahe uve, atin kei jong kahe uve, kabon uvin kahe uve thusim ati. Thudoh anina chu ipi ahin am? Tua nathoh gimnau hi, nathoh sot nakisah uvam, ati ahile kakoma tenin. Kakisa pouve, ati lhon chu. Kei kalunghang a Pakai, kagenthei behseh uve, kathoh gim mong mong uve. Nabol ding chu boldoh loi in kati chu. Kakoma tenin, Pakai, kathoh gim naipouve, ati lhon chu. Koijoh kalungthim diu bang ham kahet lou hi. Na, ken Pakai kathoh gim uve, bol in nabol chu neitungdoh loi loi uvin kati jeng ahin. Pathen in ipi asei am, nathoh gim u kahe nai. Nathoh gim uve kahe nai. Thoh hamham uvin ati chu. Sot taponte, thoh hamham uvin. Pathen loupi hen. Hichun Israel te kapuidohna thusim chu nahet uvam, kahe uve kati uvin. Phatah a nahet uva nasim nau ham atile adonbut alhom cheh chen, hepa ken kasim e, Exodus hi 20 vei lang kasim ahitai kati khum ahi. Kapui laiya agenthei thoh nau, mihon adem nau, mihon abulu nau ho chu tu nato u ahi. Achan diu chu len behseh a, kasuhnem masat u ngai ahi e. Hiche chu nanghon jong naho pau ahi e. Lungneo hih uvin, pang hamham uvin, thoh hamham uvin, sot taponte. Tuni kho in, nahin tungdoh u leng, nadei bang tungdoh u leng, sahlanga boi ho jong khu nagelkhoh uve, tungdoh taleng. Alhagao mangthah ding ahi. Tuni nanam tungdoh leng lhagao mangthah ding tampi naumin, kei neigeldoh lou diu ahi. Neigeldoh tokah uva, nagenthei u angai phot e. Nangho pang hamham uvin eitiu ahi. Sopite ho, hiche Pathen message ahi e. Pathen in nam atundoh thotho ding ahi. Janhi in jong kasei uvin. Mipi masanga chun eiho thusei ho ijah sah sau, kasei ho jong najah sah sau, kisum ho najah sau, sahlang ho nahet nailou chu mem. Janhi in kasei in, kinepna ding inei uve, kati chu, kipa dan dan u chu. Kinepna nei talou chu mem sahlang hon. Pathen a kona thu ahet lou piu va. Eihon iseipeh talou piu chu la. Chulai mun a hi cult ahi tiu le koiman ijahpeh nom talou chu mem. Cult hilou pi chu mem, sopite ho. Society a fail sa hi chu mem. Ihoubung ho jouse ho fail sa hi ba chu mem. Ase deh sa hi chu mem. Lamka sunga vannoi pumpi a Guinness record, Lamka sunga population vet a, vannoi a hi houin tamna pen chu Lamka hi chu mem. Vannoi a denomination jouse kimna mun jong chu Lamka ahi e. Vannoi a town khat sunga rehab center tamna pen jong Lamka ahi. Khudi be diu ham. Rehab center 24 aume. Kohima khat bou ume, Dimapur a ni bou ume. Hijeh a chu mihon eikichat u ahi. Hiche jat mite hin rehab center hung sahpeh got u ahi bouve atiu ahi. Ikipa diu ham, ahipoi, pastor ho jong idilsuh diu. Ka fail tai Pakai tiuvin kati hi chu mem, na fail u chu mem. Kei tunin ortho doctor kahin, surgeon kahin, chulai a hi kadin hi katoh ding donlou a kading hilou pi chu mem. Ijeh a ibola kasei ham katile, kabol ding kalval jong kanam mite a dinga kabol a, kakijil a, kanam mite phatchomna ding kagel a, kihambol kahi e. Chi jong totnopna nei nei nalai uve. Kasam kahoisa uve, kanop le katandom thei ahi e. Kapa anga kiphin kahi e, kanam mite neitundoh peh uvin. Hatchungnung Pathen hing kihou a, mihon hibang lomlom a einoise u hi. Keiho kamo ham, ka Pathen u chu mo ham. Eiho imo chu mem sopite ho. Sopite ho. South Korea te khu Christian population hi 100 lah a independence amu uva chu 17, 20 lhinglou hiu chu. Hung pungpung uva 30, 33 vel hi bep u hin. Pathen lama hat dan dan u chu. A Parliament House a jong Pathen la asah thei u chu mem. Eihon hoilai a, chulai a hi Christian mi, 100% Christian kihi a, ichalou ihin mong mong rehab center a idim jeng u chu, koi fail hitantem. Houbung i fail u chu mem. Kei tuni khoa ortho surgeon kahi a, khut le keng naboh uva, kajen dam theilou a, keng bong khat chu, kibai a, adam sunga tol tho theilou ahile kei kiphat lam di I fail you kati di hi chu. Tuni khoin Pathen henga chihna thepna kakithum in kakihambol in train kabol in, gubong itobang in se jongle hithei chana 100 lah a 95 beh Lamka sunga suhjang teitei kagot ahin, bol jong kabol thei Pathen jal in. Achuti ahile, chulanga khamthei bol a, numei kijo hija itam uva, rehab center itam uva ahile, ipi tile chulai muna Pathen vilna hi ikisurrender theilou ham. Ka fail tauve iti theilou jeh u chu mem. Chilai solution aume. Ilhahsam jouse u chilai a asei tai. Sopite ho, John bung 4 a, notinu koma jong chu Pathen in asei ta, chonsetna jouse seidoh ahile, akisih in, Pathen chu abel e, aphongdoh e Pathen hina. Ichonsetna jouse u eiseipeh tai, hiche vai a hung vil Pathen Lhagao in. Answer jong eiseipeh uve. Hung uvin, Lhagao ngailutna napeh uvinge, hung uvin, hung kisem pha uvin, nanam u katun ding ahi, ngailutna nanam katun ding ahi. Ahile ibola idon lou ham? Ibola chu Pathen ahipoi titi nalai diu ham? Sopite ho, ahipoi. Mun dang a thenna hinkho chilai a kisei tabang in akisei pon, thenna hi Satan in adei mama thil ham? Ahile, ahipoi. Pathen mite kikhopna chu thenna thu kisei ahi e. First Peter bung 1 chang 18na, 16na, keima kathen bangin nangho jong nung le khat in theng un ati e. Hiche hi isei uve. Bible toh kikal imacha umpoi. Hijeh chun sopite ho, tuni kho in kanam mite ho, kinepna bei hipouve, Pathen in eingailu uve. Pathen in eiseipeh nom u hichan hitantin, Pathen in seidoh jouseu adei bangin phatthei bohpeh tauhen, taute. Pakai, nangin seiin neiti jouse kaseidoh tan, namin kathangvah e. Nangin mangcha tan, kanam u neitundoh peh loi loi uvin, kagenthei kahesot nau sotbeh tai. Ijakai bolthei Pathen kanei uvin, nang katahsan uve. Neingailut jal uva kipa thusei a Jesu namin a kahin lhan ahi. Amen. Kakipah e, Pathen phatthei boh hen. Doctor Pu, kipapi u, vetsahna khut ha beng na beng kit ute. Amen. Beh jing lai uvin bonchan dingdoh utin, Evangelist Pu in kikhen theina diuvin aman taona in neipeh u le phante. Taona nei ute. Hallelujah, Pakai, hingjing hatchungnung ka Pathen u. Tuni nikho theng phat pha loupi tah neichan uva, nachate hijat neipuikhom uva, nangma thusah banga hiche lai muna kanampi diu le nalenggam a dinga panla thei a, taokhom thei a neikoi jal uvin kakipah uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Ka program a pat a pat a chaichan boina umlou hel a kitupsel a kachai thei jal uvin jong namin theng kahin thangvah uve. Program a min chong ho, chulai a hung dingdoh ho jouse jong nangman nathilbol theina nadinpin namangcha uvin, namo jal jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Nalhachapu Doctor Hegin a konin jong kanampi uva, tahsa le lhagao a kajah diu poimo thuchang tampi nahin phondohsah in, nangman hiche thu ho jouse alhunna mun kol sunga nangman nahin tonga, kanam sunga kikhelna, machalna, nangma deilama nangma thusah ho hetthem theina kanei theina diuvin nathu phatthei naboh din jong kahung taovin ahi. Hung khom ho jouse jong panla jing thei dingin phatthei neiboh uvin, kalunggil cheh uvin, tunin nangma kahin belkhom uvin, kangaichat u nakom kahin lhut uvin, lungset a eisanpeh diuvin, eihuhhing uva ka Pakai u hingjing Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Pathen in nabonchan phatthei naboh hen. Khangdong, khangthah lang jep ho, touna ho, ana kithopi jiu tin, iche jing lai u hijongle, ajou a nu Lhaiting in ahin sei bangin, adeh a counseling class hi poimo tah ahi. Tunin ajao khalou i um diu. Phamo kisa in. Ajao khalou lai ho jouse hung jao.